Le atua oe o tangata uma Whaapoponga mai I la whaatala ula Whaamanga loa Ia une ianga salauma Pasina sina Ia sini atu Ilole kiona Olena Ia mai ilua Mama liu Ile lalo langine Apio atu I se oli Male manu malo Natoe tu mai Ile ase tonu Ma e apio atu I langi uma Sa olele lau upu Male mana o te mana no ai Sa olele lau upu Male mana o te mana no ai Lo unu unei Wale masino O mato sese Walava lo toto Olo alofa ua manu malo Ua o mautinoa Ua lea I o se whaasala Na mato whaasani Whaatangi ia o la o tangata Ole na pio mai ilunga Mama liu ile lalo langi nei Ma pio atu I se oli male manu malo Na toe tu mai ile asa tolu Ma e apio atu I langi uma Sa olele lau upu male mana o te mana lo ai Sa olele lau upu male mana o te mana lo ai Ole na pio mai ilunga Mama liu ile lalo langi nei Na pio atu I se oli male manu malo Na toe tu mai I le asa tolu Ma e apio atu I langi uma Sa olele lau upu male mana o te mana lo ai Sa olele lau upu male mana o te mana lo ai
Sepamania le kane sia Catholico ma le pia tau pusi a patia lo sa. Ya mana tua pea le li I taimi lolo wai tai ia mana taimi malu wai tato te tapa lava ia awa lofa le li manuia le tato folonga. Baru minuto te aile tu lai 5 I le tautua le Radio Samoa su 5 I vatoru a mo le fiafio la sa. Na asamalu da salon lo fo ne masino machi lu o ono patalo pa I mo lunga ta to no ya kirani malu tu o yo to no mau ya pen fo le pingar ben stofi sanga lu ne yaso fo la tala le so kiriso awani nganga mo I mo ma lo la vai so mo tanga sanga se mo to malawa pen po ila to tuli fa salanga yo lava nai whana witi e meso la tō tai la tō le maru le tunu ui lea tū malei tū o ke lope ya meso lava si o tātou tunu maranga mai whantalo pātu le tautua le Radio Samoa su 5 Eva tōru a mō tautua mo e fitu aso vai aso lua su whai tu lambi ia lo tātou tua ya meso po I le uai tātou iai po I le aso whamana toi le aso I po I o le tātou Radio Samoa vi ia ai le I nei tau sanga tele pai pea I pea tau tuare Radio Samoa su 5 I vatoru a mo patalo patu ta lofa lava ya patalo po I Samoa na lua le atu Pasifika e masore tau tuare tasi o no te simare tasi pa mo ya tari tono lo maua I po le tau tuato le Radio Samoa poropo talo patu ya tari tono lo msia pe tato le lofa le rii tato malanga ma po lau mo ia e mua au muni au tātou polonga e manu iai mea uma ia e pātara pātu le nganga whanaualo pa maruru atu le pātonu ina porklami po e loia pionga paritua le urua iali I o Linda Woodruff ono lo ia tunu e mao whamulanga tu po I Samoa te tono to e po I mastaimi o luma e umari pa yaso reri pe ona pa ai loa tu po I la sau tona iatu ia e lua sa pe Wai for tato proclame na tu la fono pe ona sa no ai pe le pe on lawyer parto ya le urua ya li o Linda Woodruff ya e toi foi mes time o luma ya la fai lo pe wa policy il fia til maror tato no ya tato no lo lia lava manor fa man losi malu e kani si e fia la pe on pa ia ne tua ya le po ar si fia tato pa no manu le lofo le li ai mai se tato man tu na tu fide mu lo na ngale le lo na lofa Tōna i atu fo I ala singa I pēna māsani ari tangata mlana I whai o uta maratai wa e māno whaiwa ia lo tātou ele vai asa fo I amtari ai fo I le vai asa fo ia o maurunga le alofa maranga leo tapa au langi lo tōso I fua ia e maise lawa on hai tua asina sina I maota mlawa tari tonu lo I ailanga leo le li lo tōso I fua manuia tino siri le anganga alofa tene atu ya ila to lungo le wala o fa ngai na se foni ta o le mo le pasia mo ni ta o fo tanga I mal lama tausi ia tu la fono lungo le wala le ya se si lungo tu la fono e mo le fa malo ma fa child fa malosi ai ta po inga le neas ia le lo fa malosi ya ai o le fa vai ya fa pena lama I taimi ta to te ngaru vai ono aso te ngaru ia o la sa pengo fia na fa iunga ia lo fa italiana mai tsoi fo mo lai teito ia tato te oa le li e pesili le li e fa mo le li fa lango le li me uma mai le poto solmona au te fa lango lo lava ta mai ia wa e anu wa ia ngata feanga ia pesili le li manuia tato po longa manuia po klave fa solo tautua le Radio Samoa su 5 I vatoru a mo fa solo tato por clame io pe senga vi ingoro tato tu la salama le tautua le Radio Samoa io vi ingalama lo tato tu le ia ni pese pa mausau le ia ni stu langa le intato fa salonga pa business io alama io tato te vi ia le ia mai se pe senga ia wina tu ai fore launga ele mpai na pese launga io ai launga le pese ai esel mana ia nga fo I ngoro tato tua ni se le ato tore malosi ve pese senga fa le nganga suia io to tinga ai lofa te atu anga tale tu la ono ia tato sa ni ngano tu pe masani ai e la mani ana leo le tu la ono fai mala ba pinga lo tato tua tata io sa ni nga sunga le ia o
I umai manua sunga ya sapati ia lava pe nā tai ia tātou pe ngā notu pe a tāne tu lai ono. Bye.
Thank you.
Se pumani o kanana po Theological Seminary mai kanana po America Samoa o le tatalo le li. Sulu mi lute o na talo li tulai ono. Tale ono le tato sauninga notu. Pian masani ai piapi le tulai ono. Tatai o sauninga sunga le li awa o i umai manua. Sunga ya sa pati pianta le tulai ono. Ya tatono lo real mano le tato tunu. Nei mai ngole piapi o le sa salon luo po. Nei masina lona tolu o le tau sanga polu o ono le asawalo mati leo tato iai. Ia tato sangmi ia pelo tato tua me sile saunia pea i lo toso i fuamur tato wola. Ia meisal malosi tato pia watua i malu ta pua i fantasi ai i le tua i lo na lofa maro nanga lei mori pa maloma pa tai le ator tato tulu a meisal e kane sia pulengam tanga venga tai tono le aso nei e pia ai e sabali il fale o le li abe lau tau langa pese ia abe lau tau langa o bi inga i le alofa o le atua o yerta ngata o manatu mai le li tau ia o se mea i longa ai sila le li o tau pinangano mo tato loto lo tato au natu ia te iha tato te tataro le li mai le malosi ia pao ngā ina ai i tato so still te whaibo o tofia i tato Paya moro ni inga mato pa maroma pa tai maro e kale sia fia lo to lotu e maisi o tapo inga ne yaso pa maro po le pengarong pa ia ne tua penga ino laungo le yaso ya alu mana le opo le ola ya wani ya nganga mo ya maro malo pa talwat po maro le tunu pa malanga mai le tu male tu ke lope ya lo la to tai la to e ya maisi o tato tunu i Samoa ia pai malanga mai a po taimi e to liu fai nga malanga lo fangia le li manuia e peilo iai ma ainga wo mai masani mai so e kale sia fia ia o manu fo e to te ai manuia pe ai fo i tu langa lo va pe na tu ai fo i fio anga ia mai so tu no no pia iai man no fo ai a wanga i mai sai i matangi mai ia tu no mau ono nisi o fo anga ia file mo maleanga le leo lo tato tua patalvati asina leo masi on tua atina lo salia mai le la mo Wellington Island pe lo papena na mai mo mai ai e ma puta mai tau tua le radio sa mo e mai se la to malamba wa misi akola ko so pakano pai lo patu Rachel Sipa lo papena ma puta mai na inga i Point England e GI ya lo fatu manisi o maro le tunu o le apia polinga le YouTube channel ya lo fatu mo to tali tu la e ono tato sauninga notu Faith.
Sibong mania kane sia pabo tonga ke siana sa mo male fianga sili o mai nei le lalo langi uma taimi tulai mai le wa ton lava le tulai ono sa mo le tu pele tato watu di tato sauninga me piapi tai o sauninga sunga le ya wa o mai malua sunga sa pati sila sa pati sa mo le tu pele usi mai ala fa ponga. O te whātalo whātu I lau whaafonga ta pua I sa moe le nei a fiafi. Whātalo whai lau whainga luenga pa ia, o le tala le lei. Tai nane tua asina sina o lo ta pua I mai maota malawa. Ai o maia si o tātou ta pua I le atua. Maia, ia tātou wifo mai ia tātou pūno nou, ia tātou tō tūli luma o le ali I o le na whaia I tātou. A wālo tātou atua lava ia, o I tātou fōi o le nuu wa whanga ina e ia, ma le lafu mā moe o ilona au. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua silisili e selo mātou tamae whāwavau. O mātou o atu I au luma I le nei a fiafi. O mātou sauni e ofo atu le tāpua inga I la ua fio. O la mātou taulanga o le whawhetai. O le whamanu ma le whane tanga. E sula ina ailo wa lofa ua tele na wālea mo I mātou. Ai pangalea le atu ai. E la ngona ina pelo mātou mātitiva whale anganga I au luma. Leo mātou mua I tatalo atu ai I la ua fio. A fio mai a ala I lo wanganga pa ia. E tautolua ina lo mātou vai vai. Ni o mātou whaia I le nei tāpua inga. I le awa ma le mi ngau e tatau ai. I uai mea uma le whaasilisili ina o lovi inga e whaavavau. O mātou tatalo. E ala I swafa mamalo Yesu Keriso. O lo mātou walima lo mātou whaola. Amene. Tātou pese le pese wa saunia. Let's go.
whaita wina o le tusi pa ia. Tusi filfilia mai le whenga inga tuai. Tupu mua lona mta upe sifuru ma le iwa. A matal whaitau ma le whai upe iwa e whaangata mai le whai upe sifuru ma le lima. Tupu mua mata upe sifuru ma le iwa. A matal whaitau mai le whai upe iwa e whaangata mai le whai upe sifuru ma le lima. Whaafonga mai a. O nisi nei o a fionga pa ia lo tātou watua. Wo iai o ia ile ana. Wo ia no foi. Whauta foi. Wo mai a te ia la fionga le ali. Wa whapea mai a te ia. Eli ai. Se alau mea whai na. Na whai atu le o ia. Wo matua mai le ngā au ona o le ali ile atua o au. Awau watu ua el whanaunga i sara elu lau whenga inga. Wala tu solo ia i lalo u whata whaitaulanga. O whasi o tia fo ia i la atua o perofeta i le pelu. Wa toe na o au lava. Wala tu fia whasi o ti fo ia te au. Na feta lai mai leo o ia. Ina alu ia oi fafo. Ma e tu i le maunga i luma o le ali. Whauta mai. Wa fio ane le ali. O le matangi ti sele fo i ma le malosi o le petia ai maunga. Ma momo ai papa i luma o le ali. Ele iai le ali il matangi. O muli il matangi o le mafui e. Ele iai le ali il mafui e. E muli il mafui o le afi. Ele iai le ali i le afi. E muli le afi. O le leo file mu ma le titi. O whaalongo ai e lia. Na ufi ai lea e ia o na mata i lona ofu tele. Ma alu i fafo. Ma tu i le nguto le ana. Hauta. O mai a te ia le leo. O whapea mai. E lia e. Se alau mea whai na. O na whai atu ai leo o ia. O matua maa ele ngā au. O no le li i le tu o au. Ua tu ua el whanaunga i sara elu lau whenga inga. Wala tu solo ia i lalo u whata whaitaulanga. O whasi o tia fo ia i la tau au perofeta i le pelu. Ua toe na o au lava. Wala tu fia whasi o ti fo ia te au. Ona wheta lai mai leo le li ia te ia. Na alu ia oe. Na toe fo i lo wala i le vao tamaseko. E o fo i ai. Ie whauina asaeli e whai matupu a Suria. Whamanuia mai le atua, e ala le tātou whaitau, ma le whalongolongo, inisi o ana fionga pa ia. Ia tu mau pe ia te ia le vi inga. Nei maso umai o le whaavavau lava. Amene. La tātou toi vi i le atua, i le pese wa saunia. Yeah.
O le launga le swafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. O mawal matua le launga mai le tusi sa faitauina. Tusi mai le whenga inga tuai, le tusi o tupu, mua o lona mta upe se furu ma le iwa. Au whaunga aina le whai upe se furu ma le lua. Whaafufonga o te toe faitauina. E muli le mafui e o le afi, e le iai le ali i le afi. E muli le afi o le leo fi le mu ma le titi. O le manatu au tu o le launga i le nei afi e whaapea. O le langona ina o le siufonga alofa o le atua. Hearing God's compassionate voice. E ao ngā le whaalongo. A wata tau te langona ina ai leo ese. Pei tai to tono se lalo langi e leo tele i whaasosonga le fili ma whaafita auli. E ono a vealu i tau maala e whaingata ai. Ono tātou langona le siufonga o le atua malona wala au mai mo i tātou. E ala ilo nā nganga pa ia. E tā waila le whaalolongo ma le totoa. Nei o tātou langona ina le siufonga alofa o le atua. E wha pea se ata o lo atangia mai le talan tātou whaitauina mai le whenga inga tuai. O se tala i le whetaia inga le perofeta o Elia ma le atua, i lunga o le maunga o Horepa. A o le whetaia inga sa tupuae, ina ua whesanga i le perofeta o Elia, ma le tele o whawhita auli. E o le vaitau o le pau mawalalo le ola whaale anganga o le nu. O no whainga whaapau, a le tupua apo malana a wā o Iesepela. Ma o se tūlanga o ngaonga wo o iai li soifua tapuai o Israelu. O la tau whaaleanga, whata whaitaulanga, na o si ai taulanga i le atua. A ua ifo atu fo i a pa ala le atua whaapau. O le teimi foi o le maalosi o Iesepela, i le fasioti o perofeta le atua. E pei ona whaamawina le mata upe se fulu malevalu. O le vai tau tonu lea, o lo unga lue ai Elia e whaima perofeta le atua. I Israelu le maaloi mātū. Mai leo se teimi whaingo fie, i le avea ai ma perofeta le atua. Awa whai o le ifo i tupua o le nuu. O le mata i tamai o Iesepela e saili e wha o le oti ia te ia. A o le tūlanga pangatia, wo i aisa Maria i leonge. A wāua tausa ngā ele o toi pa u se timu i le lau ele. O whawhita uli malu i tau ia na whea ngai ma le perofeta o Elia. Na vea i foi o ia mau au na nala tuai le whamasinonga tonu a le atua molo na nu. A o whawhita uli ia, a maise o le la matia ai olo na ola. Na afu ai o na sola Elia i le maunga o Horepa. Lea e wha mawina whai mai, ua tiri ola o ia i le vau. Ma wha atonga i le atua. Ia ave ese lo na ola. Alwa engala o le tala na whaitawina. Lea wo o atu waile sola anga e Elia. I le au vai maunga Horepa i le maunga pa ia o le atua. Le maunga tonu lea na wheta ia i fo i mose, ma le siufufonga o le atua mai le la au tala. Ai pei tai ono fuanga mawalulunga, na tali tonu le e Peru. O le afio anga lea o le atua. O lona winga, o le sola i o Elia i le maunga Horepa. A tonu o lona sa ili atu lava lea i le maunga o le atua, mo se faa o la tanga mo ia. Ai o ina, na mori maua i Elia, i le siri ese ma le mamalu o le atua. Le e wha mawina i le tala, whai mai, whauta, ua fio ane le ali. O lo wha mawina na mua mai le matangi tele ma le maalosi. Ele i ai le ali i le matangi. O muli mai le matangi le mafuie, ele i ai le ali i le mafuie.
na muli mai le mafui e le afi. Au whapena foi. E le ia i le ali i le afi. E peo nā tangia i la tātou matua. E muli mai le afi, le siu fufonga o le atua. E ala mai le leo fi le mu ma le titi. E le siu fufonga leo le atua, na langona ina ia e lia. Mo ia sau ai fafo ma le ana sa lafi ai. Le siu fufonga o le atua, o le leo fi le mu ma le titi. Lo fa matala ina i le ngangana e Peru, o se leo e pe e tau musu. Ma e whainga tau na langona ina. Lo na winga, mo e lia. E au lava na ia whalo longo ma le tutoa i le leo o vala au mai. O le whai upu e iwa, wa au mai e le fesili a le atua ia e lia. Pe se ala u mea e whai ina. O le fesili e atangia ai, le wha manatu mai pea o le atua ia e lia ilo na vala au ina. A le a foi senga luenga, e ma whai au na ia whai a mo le atua mai le ano fuanga. Ia le a foi sona o ngā mo le nuu wa mana o mia le li liu mai le leanga ua o iai. E watangia i le nā tura whale tangata o le mautonu ma le atu vale, pe a ho mailu i tau o le ola. E le ata foi o le tangata ua sola mai whainga tā o lona vala a wina. Ma ua ia matua i mo mia lava le fesosoani mai o le atua. Au le langona ina le e lia o le siu fufonga o le atua, ma ufi ai ona mata. O le ata lava o le atua, ua whaani mai lona mamalu ma lona pa ia, i le lea unga ma le whatau vaa o le tangata. Au le siu fufonga lea o le atua, na ala mai le leo file mu ma le titi. Na afua hai ona toe foi e lia, e whaatino lona vala wina wha perfecta. Samoa e malau whaafonga tā pua i mai le nei afiafi. O le a foi se fe au le tala lei mo i tātou. E le muta le tau wala au mai peo le si ufonga alofa o le atua mo i tātou lana whanau. E mai se lava i teimi e fe soa ina ai, la tātou whai ngā malanga. Ma tutupu ailu i tau o le ola e ono solo muli ailo tātou whātua tua. E peo le leo i titi, ma le file muna langona ina e lia. Whapena fo ilo na tau wala au mai mo i tātou. Ina nei avea le tapisa mai o vaenga ese o le olanga ma le lalolangi nei. O le leo tele mai fo i o whawhita auli o wheangai ma le tangata. Whai maala e punitia ilo tātou langona ina o lona wala au mai. E tātou ono saipea. Tātou whalo longo ma le tutoa i lona si ufonga alofa. E ala mai lona nganga. Tātou te maua ai le malos. E lava taimi tātou te langona umai le vai. Al si ufonga alofa o le atua. Nā te au mai ale mautinoa ma le whaamalosi au mo i tātou. E peona langona ina e lia ma mawhanawhana ai. Ma alu ai e wha au aulo na wala au ina. E wha pēr fo i tātou il tātou whenga iai. Malu i tau o le ola, tau mawhai mo le atua. U wha manatu mai fo i le tau o le iai o sina taimi pānga noa marfile mu. Ne i o tātou langona ina ai li si ufonga alofa o le atua. O lo wala au mai pēr mo i tātou. Awa o le leo i titi tātou te mau ai le whamoe moe ola, ma le malosi. Ma ia tātou whaalo longo ai ma le whātua tua, i lona wala au mai. E tā ua foi le tātou langona ino le tātou loto maulalo, ma le tātou whātau wā i luma o le atua. Awa o langona ia, e whao ngā ina i tātou e le atua i ana wheau. I le male nei. E whaatonu fo lau pēle si ufonga alofa o le atua, mo i tātou umba.
Whapena foi on tātou savavali ai mane mauti noa. Ina ua tātou langona ina o le siufonga alofa o le atua. Lo ua vala au mai mo i tātou. O Yesu ke riso, o le atoanga leo le siufonga alofa o le atua. Ua vala au mai mo i tātou mane lalulangi. O le whaolatanga na ia saunia. Na ua ofo atoa mai lo na soifua e maliu masui o tātou. Na toi tū manu malo mai le tūnga mau. Ni o tātou maua le ola whaavavau. Haulo nā lofa tū noa lava lea mo i tātou. Ia tū mau i lea tūalo na vi inga. Nei e o le whaavavau lava. Amene. La tātou vi atu i lea tua i le vi inga wa saunia. No
Whata tau tālu sanga. O le tatalo whawhitai. Whātu isenga. Mole ato tātou mana o ilumbo le atua. Si o tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua ma nai. O lau o fio e ou le malosi ma le vi inga umalava. O le atua e pa ia ma mamalu. O le tamae whaavavau o le alii o le file mu. Whawhetai lau pule alofa. O mātou au lia ai ma le manuia le neia fiafi. E ui nu whātau tolia nisi o lau whanau ona o le le ato ato le malosi. Mai se foi ona o mātou tua asina sina, ona le soifua wafu I le tautua, I a inga nuu malau fe au. E ngā tai lea o lau wala au pa ia, I nisi o a inga mauo mae ma mae. Ai sanga vi ia pea lau o fio. Wa lo mau walunga pea lau tau singa I le lau tele o I mātou nei lau whanau. Alo mātou loto e whawhetai ae I lau o fio. Ono le nei awanoa tāua o mātou maua, mātou te whaita pua inga whātasi ai malo watunu. I lunga o le nei ala leo whasala lau. Whawhetai le tua. Wa manatu o mai a foi sauninga sa whea ngai mau tangata whātua tua le nei aso. Wa lea I lava foi se mala e awhi I lo walofa malo wanga le lei. Whawhetai lo utamawa inga whaasoa mai. O mātou tua iaia wale tau se ino lo mātou wola I le tino. O lau fōa I tā leni ma ngawha ese ese. O le poto ma le atamai. O whao ngā ina ilo mātou whātau waa e tau tua ai o mātou a inga. Whāpea lau e kāle sia. Whamalo whawhetai le ali ie. I lo tapu au ina pea o ngā solonga. O whiau ma ngā luenga lau whanau I le amatanga o le nei tausanga. Le wholaunga o whaia nei. O lo manu ia pea mea uma I lo walofa tausi mai. Mātou te vi ia pea lo wanga le lei. I lau tausinga I se o mātou atunu o Samoa o whaimo mātou tofi. E ui na tutu pea whalavelave whafuasei. Ma whamai pepesi. Aolo tu mau pea le file mu malo na saunga le mu. E ua whapea foi. Le nei atu nu o mātou nanofo mātia e ai. Whawhetai au mea alofa whale anganga. E ala iau a fionga pa ia. O le sulu male malama i o mātou wala. E ta ia lailo mātou wola whātua tua. E lei titilo mātou wanganga whawhetai. Le ngaluenga mana lo wanganga pa ia. O lo mātou whesoso anisili, I taimi e la ngona ai le whaavaivai, ma le mauti noa. E sidi lo mātou loto whawhetai, ono Yesu Keriso. Le taulanga tongi ola e ala ilono maliu, malona to e tū manu malo, mai le oti ma le tunga mau. Mātou mawai le ola whaavavau. O lo alofa tū noa lava lea mo I mātou. Ia tū mau atu I la o fio le vi inga, nei se ia o I le whaavavau. Lo mātou ta maa lo whai. E ui I le maualunga ma le ato atoa o lo alofa. Ai pangalawa lea ua le tusa lea ma lo mātou tali atu I la o fio. E ala ia mātou whaatinonga e whaia I lea aso ma le aso. Mātou te tautino atu I au luma, o I mātou lava o ni tangata angasala. O whamua mua ia I mātou tu ina naunga o leola nei. Ai o whaangalo ai lo walofa whamaoni. O mātou le whamaoni I o mātou tiu te mawhaiva. O ngā luenga we tutofi mātou te ngā lulue ai.
o mātou whaamoe le poto malo mātou I loa wha le tangata. Hau wangalo ai lau whio mal musmusunga alo wanganga. Lea li ie wanga sala lava I mātou nei. No mana tuna tunga yo mātou loto. Wa tupu ai le feitanga ai mal whiwaiwai ai le tele o taimi o lo mātou wola. O lea mātou te whato ese atu ai. Ia lofa lau o fio ma wha ngalo mai lau whanau nei. A vele maliu ti ngā lo walu pelo Yesu ke viso. I lungo le sa tauro. O lona toto pa ia na whamalingi ina. Ia maa ngalo ai o mātou se maa ngā sala umalava. Toi ta ia tui mātou ili maa futanga vā lalata mala o fio. Ina o mātou tu mau ili salamo, ma le whaatua tua wha maoni. Le atua whaafunga te tāloi. O la o fio e mali ai o mātou mana o I mea le uma. E alo whala o fio, ma whamanuia I le lautele o lo mātou atunu. Ne neia fiafi. A mata mai lava I maunga te tele, se ia pa ia na ia mātou whana witi. Ia iau manuia I whaiva matiu te ese. Wala wina ai lo lātou soifua. Alo whamanuia le neia o unanga. Le pulenga e maise o lau whainga aduenga. E maua pele to mai ma le malosi. Ma foi lo lātou sao ta ua. I le tautua ina o tangata I tonu o le neia tunu. Mātou te talo le ali ie. Mōna o mātou ta māma tutua. Matina lo o tāpua I mai maota malawa. Lātou wafu le soifua. Ia whaatuma wina pēa lau whaamalolonga ia te I lātou. A vea I pēa I lātou ma whetu pupula. Mātou te tepa taulai pēa iai. A o whea ngai pēa I mātou ma le malanga whale whaatua tua. A manuia le ali ie na ia mātou whanau. Pui matau sia pēa I au awalofa lo lātou wola. Whenga iai ma o onga mga luenga. Ia fua I le poto ma le ata mai. Sili le poto I loa no matau ai I lau fio. O I lātou o mamai. Ia iai lau wha malo longa. I lātou o whengai ma wha noa noanga. Ia lau wha ma whanwhananga. Alo whangia nai tina ma pepe fau. Wha pēr tina alo tau a veina lau me alofa taua. Tau sia I lātou I au awalofa. Ha manuia I o mātou taitai. Taitai whane malo, whale kāle sia. Nu ma fio anga, Ia iailo wanga le lei. Ia whai unga uma, ma le alofa ma le ami o tonu. A wase manuia o tangata lau tele. Ha manuia I lau au whainga luenga totofi o la tala le lei. O lo tau whai utu vai. A wale soifua whale anganga o tangata. I so se nu ma se afio anga. Ia whaatu mai le langi la lato utu. A wale fola ina o lau fina ngalo. Mātou te tui nātu se o mātou atu nu o Samoa I la ufio. Na lofa ma wha manuia. Ai whapea fo I le nei atu nu. O mātou au mawai. I ai pē lau puinga I na ia saunga le mū. Le fo launga lau whanau o whaia nei. Le lalo langi vevesi I taua mwhivae inga. O wha mai pesi. I ai pē lau fi le mū ma lau soani. Te taimi le li e, ata auto foi moenga, e maise o tō whanga, lo watunu I le neia fiafi. Mātou te talo. Whaafuina I mātou le afu lau telo lo whatunoa. Tai atu I mātou le asofo o tae au whe au mati ute, whatani mai. Tātou malau o fio e manu iai le amataina le neiva yasu. Le li e, Nisi o a mātou te talo. Whatasi matatalo le leo I le loto le tangata lava ia. Whaia pēa lava lau fina ngalo.
ai au o mātou lotu. O mātou tatalo, e la lava le soafa mamalu o Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaola. Ao le manuia ma le file mu o la o fio le atua le tamaa. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaola. Ma le mafutanga fai pea, lo lava nganga pa ia. E tu mau mai e o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau i le lalolangi atoa. Nei maso uma. E o le whaavavau lava. Amen. Se po Maria Krisi fa au I manua tu mai oelo nei matai. Lingo pa mai atu ai tato sablinga lotu e pe pa ponga manu tato tuno. Me la bali nei ala leo le tu lai ono e fai mala ba pingano lo tato tua. Ya pe la manu pa atu na yo tato tu asina sina wole lama I tapo inga I manu e fia. No le ato to le manosi. Ya o tania lava nei sauninga le tu lai ono I le afiafi. O le taitai o le sauninga ne afiafi o le sunga le ia o I umai manua. Sunga le o ia sapati sila sapati. Me mani ai le whaafonga le ri le anganga vi ma le anganga whaatai le tua o lo whatawa. Me sili lava e saunia le ri. Me le o ia si fio tangata ia o alum pana o le tunu tu lo le o whengaronga pa ia. Ia o lo pa penao nei umai kolisi pa pe au I manua. Pa tai le tua no lao le lei le o ia lo loa ia saunia lava e mau ai apa noa.
ngai mai lunga so ane nei ngā wenga pai pēr tātou sa ngā notu. Pe lama no pai atu i le so ngia de Radio Samoa lo tau ti ngā. La apostolo Paulo e leo se me pa leo ngā lo tau ti ngā wenga ne tua. Vei lama le patau pa le au una i pai mafonga pa leo po lenga de Radio Samoa le ato tātou tunu. Leo pai ngā wenga pa ia le tua. Mole atu pa malo mar pa tai lau sunga le o sa pati. Ma lor ta pena, ma lor sa uni vi ia le ri. Pa tai ta pena ina fo i o se upu pa mar si au ia mai se to mata winai. Lo tanto so i fua mo tanto vola pa le nganga. Le upu le ola le sulu yo tanto vai o le mam lama yo tanto wala. Pa tai manatu mai tai po in tala no atu ai. Ya o poina mai foi la o manoa te ngai mai so swani ta so ngā wenga ya mai se o taimi mo ne dungo ne ala leo mai le lua ha o tau wina i malua o le vi inga foi le tua pe on si le fiai ia o ta lia pe la on ta so tal no pe ia fionga pa ia le tua ta to te le filipilia o ia fili mai ta to ta si ele lo fo le ia va be mai se la le lei sau ni ai le i to bini la fa ngai nai le lo so i fo mar pa tua ya o rita moriato le fa malo mar fa tai malo sau ni malo ta pena i ia le ni ia la mane ni i le fa fonga malo le tuno mo fa no longo le mansa mo pie o le mengo la unga nei po ya o le tali la vo ta to tali ai no le o po le ola ta sai nai lo ta so i fo mo ta to vola fa le hanga Yang lele li pa tu pe le utu ya molo malo sitino sili le nganga mar portu ya olita o ta ni ai po se bala o le li to vino la pa nga ina le lo so i po ai pa te tele lama manatu mai sa ni po le li se si la le to pa ta la una to i po i mo le no ya anga mai po le wa po ta to nga venga ya ai pa te tele lama mo manatu mai ya mai se manatu malo le tu no tala le su kariso ya lavon pa o wina ya wa lavon ya nganga mo ya mlon ma no ngai mo to mlawa ne fiafi o ne ya pese to le ala lo so po mar patu ya lita pui le ni tau no mo to mlawa ya mo fo ma no longa pi le mo ya mo fo la so ta ya am tali pe am ngan wenga ile pi le mo ro ta to tu ya ma ne fo ne no la fo atu la sung ya mo le fo na ya lo anga o mai masani ainga ya mai se foi e kanesia o lo o ngadulu ele e pa sai o tau i lalo tai tai inga sunga pa penga ya ata milo ma mo ana le sunga le ya o ya sa pati mar patu ya olita ai pa nia le to la sunga le o mar patu pa pati ya batu yer nei amnoa ya mo ai foi o fa anga pula pe se fulu pe sul 5 minuti le Malangang pa alon. Ya, ta lava mal fa alo, fa tai la sunga le fongo le ta to pokalama. Sunga taito, ya. Venne ya vanoa. Ya, mole to yo malo fa anga i mato ka le sia i New Zealand nei o tau. Tai o nga luenga sunga fa fenga inga ya ata milo mal fa tu ya mo. Ya lo fa inga luenga. Mai se no fa tia kono e mese le lava lo le kalesia ya nga te leo ta mama tina matua le kalesia mese e foi nei fanau nga te leo ma to kalesia i Samoa o ta poi mai na fiongo sa vaia ni le fanga ya le tua nga ta lo fama mo le tolo fanga le fionga te konto ina mal fatua sunga le so soani la fainga luenga me se ai ngalotu mta falta itasi ya anga leile tua manuel folonga tanga yo nei tau sanga nga tailea ya me se foyo mato kale sia i tua i fale vau i lo yeile fionga to ina ya anga leile tua ya manuel la sunga to ina ya pe foi mal faltua ya ta fai mal faltua no foalo ya maisho le kale sia i falvau ya paulea nga tailea na malo faanga mai na o mato ainga lo itono nei atunu ya maise ya Samoa i sa vai o falatai ya ma falavau
Ia, anga leile tuan ni fiafi, whaftai tele lava mali. Whaaloalo. Ma lo sa no la sunga ia wa ya mo po le no pa tu pa pinga no ai. Ia pa tai tele lava pa tai mo pa mnyanga e so lo fa anga me po ia fiafi anga lele li. Ia so na fo ile do tani tani ai. Ia se mala au fo i pe la mala pa sino mai le li. Ia ta to fa ia pe lon pinga no ai au ia i tātou manuia no tofi a wao lang so fo i de sunga pa penga ia ata milo mo nga lo fatu ai o to ma tu pa le nganga ia me so mano la penga venga nga lu ai de pa ka sai o do ia de lo le ato si o to e kanesia lo pa tene ati ai mo te nei ia pa so fo ia lo sunga ia wao sa pati so fo ia Ia tato famanosi fasanga ya Yesu. Ratata tupumani la tupumani etonuai. Ratata tupumani etonuai. Tonuai tata ola na fio masei tosi ioi.
Se fu Maria la Calesia Cattolico mai le fianga sa potu le montele sala pai ilo ua tu la merita tu toi mio le wa spufa mi luce wate ai le tu la e fitu ile tautua le radio Samoa su lima e batolo a mo malatolo manuel malorta tu no le banga le fiafi o le sa le sovalu mati lo o luono o mapo i moto malawa ta po inga sa pe ngai le nei aso mai ta au se pa ia mai nei le nga ifo le la ne fia ta tono lo o ria o man mano ta to no ia le au pinga venga to fi sa pa penan tu lai ta suina le vai o soi fo wani nga mo ia mo ma lo ma to pa ma lo ma pa tai ta tu ale radio sa mo na to ta to no o pa ma no si esel mana ia e te ngona fo i pa o ma se met pa ma no si ai ai fa vai vai le ngona lo fa no no ma tu ale nga pa tai e le pa ma no lo si ai ta po inga ia sa ta si ale aso it's va vai ai ma malu le li e tu pa ta si ai o to pingalo mo ta to loto ia tātou awe vi inga o wha manu man wha tai wha po i o lona vi inga wono mea matatau mo i o vi inga i asa uma ono me siri siri nā te sau nia lo tō so i fua mo tātou wola lewa i aso o lea masino o lea tau sang tātou maua mai ai le neia sa lona lua o le masina lona tolu lua o lua ono wha malo wha tai lau pengana benga stofia le tua te penaina tutu lai tō vine pia ia wa lama tau suina le mai al soifua ia nganga mo ia malon malofa tai ia fai foi te lama sauninga e mo mai le nei sauninga le tulai ono e foi sauninga lo ominatu sutasi ile taiao le YouTube pe ona penaina le sunga to ina ia maptanga pa le onga mai le ekalesia papa tonga ke siano America Samoa i wori sutasi taimina lotu le taiao o inatu ilunga le YouTube channel ia nisi ele o silifia ia le tula sutasi taiao ia ma le tula e ono le afiafi le ala leo au inatu ai tato tapo inga i le atua ia maua fo nisi ele i o lotu o nisa pia ngai mga advenga tsawai sa misi e lau loti a le alama e mau mai tapo inga i le ono i le afiafi toi whata alofa atu ele pa ia maurunga o tato tono o pa ma alofa apatari folau vi i le ri tato mo mai le afiafi fi le mo i le anga le leo lo tato tua whata alofa atu po ia i la tau o lopa penao na i lunga le api o polinga ma lunga le YouTube channel ia alofa te le atu whata alofa atu ele manu le tunu o lo maputa mai tunu e mamau ia me foi au ki lani manu tu tua oi o tanto proclame o ase singa i maota ngase patalopa tu ale soapa manu maloro tato ri o Yesu ke riso so se maota ngase i maota malawa patotolia le manu le tunu o ngase o tino o le ngata iao to neo o tunu mau pe lava ma ua mai ai sa mo na ro le atu Pacifico atu no uma manetunu tato proclame e fiafia o sa o ase singa i maota ngase e ala martulanga e tau mwhai atu iai ia mea foi pe senga pale nganga o vi inga lo tato atua whai mawai manua e ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga ale nganga moni lava la poa i le atua o ia lava o le fo mai si le fia le li te au ngangi atu te bala au atu tani mai lana pa manolonga e pa iatu pa iane pa ifo ia mauro tato manos tato te au ngamo ia malon fin ngalo lofa te le atu so se mauta ngase mauta malawa lo ian malo le atunu i ngase o le tino mana tua pe o to le tano ia o pe senga pale nganga fai ma vai malua e ta oto ai o lofa atu tua e te malo lo ai
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai mawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga me amala au ma le whatuatua i losu a wha atua o le atua whai mawenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai O mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu ai O loku atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai mawenga O loku atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O
Awe tafia malolo Uafo ifa afia mai ali ifo mai Ete ae fo ile tinga masani Yesu Mata seia o ina pongisa E malama e samata pongia Yesu uanga lo unei toe fa amoe Moe
Si fumania na ang papaya nga mai si o ta to no o Samoa le ali ie tau si mai pamaya el por klame wa si singa I maota nga singa se maota malawa la to fengai mati nga o tino si le fia lo ta to tua o lo fa to tua e te malo lo ai lo fa to por klame mo to o malama o lo maua mai so se maota nga se maota malawa ya o te roneo atano mau a lo fa te le atu il tato por klame la sa mo moa tato o dia ile alofa malanga la lei o lo tato tua spuloro minuto ona tane ona tulai manuta na manuto e paolola leurua ia alofa tane tulai iva manumano le opomoni tane tulai spulu tau long atu tau lunga po leo tau tua la ona ai tau tono manu le lau ta po inga sa moa le fiafi por pola sa sa malu mati luo o luono to e pata alofa atu ile nganga fa alono ta alofa lava ila tau lunga le wala ia pe lama na pautuatu e le spato nunga nio e papangungo atangiao te paponga mai pēr tau mpaiatu ia o tele laman soi fua o ma wai ta ua ia oe le tali o telefoni ai tūru ta vale halu anae e yo au si o wainga lo a ngai atu I maota malawa tu ua le lotu le afiafi anu o whai ia ta ua po le alo le mua le I pasia moli ta ua tele whata mala ia ina ia ma wai fo leo ni fala blave tu mai ta ua lo sila toa fa ilo lungo le wala awal solina tu la pono ele ase si lungo tu la pono ai manuel fa songa malo ta to no in po va nga la fiafi tani tu la valu per no payatu o tato por clan panga solo na se pa ile tu la spulu ana utala tato lina po inia soifua mata ngo fie po ia na minute e toile ta ina van tato si ele por clame to fa ola de lo ia lofa ana utala tato lina pa pe fie pa miesia soifua todo pitu tasi lima I matoro numera tato email on air at radiosamoa.co.nz Facebook page maua le malunga le YouTube channel que le avangora fia Ia pe a
Tolu minuto e ona tāra le tula e wanu le o tāpen mai po sunga le toina e Phil Queenie tāla pe po sunga le toina e toala mana fotu wha punu ia wala mara tātou porklame toi wha rola le urua e lofa tāne tula iwa porklame manu malo le upumoni pastor Titi Sarpea marpatua e atania anga e tupo ilea i le tula sepulu pastor Soalo tangaloa ia e maspo ile lona awa pe atani tu na spulu tau ngai po leo sa tau tua da ona ne po ipo ya ta jono manoli lau ta po inga sa mo le na o maota malawa to moni la pa ma lo ma pa tai le vengo fier fa ma no se me se la sa no to ai o ma so ono ngalue ai o ma la sa ya ole na ya ta jono pa ma lo si ta to te mo me sili ta la to pa ma no si iam tātou la ngona le pa i mai o le lofo le li, iam tātou pa po i lona vi inga i le manatu mai lan tangata na pai. I le ngalo i loso i fua mara ola, le lofa o le atua. Ana le ene mani ue le eisa pa manga longa, e ala Yesu Keriso o le autu le nā o le pātua tua o le tangata so i fua. Iam tātou tātou nuina le lofa o le atua, e ala Yesu Keriso e le ngalo. E se mai lau whaponga sa moa, tātou porklame toi whaolaola le urua i lofa. Talo fasa mo i lau whaafonga mai fo i tātou poklame i a o lo whaawopea. Ia ili nei fo i vaenga o le a sau tātou whilo iai. Talo tonu o maua Samoa i a se tātou maftanga fia ma le manuia i le lofo le tua. Tonu fo i sa mo mātou i aukilaini nei ma New Zealand nei ia. Tonu Samoa ni tāpo inga whaamuneina i le maftanga fo i tonu e kalisi ei. Fata fai taulanga ese. Ma walunga i pere vi inga o le tua i le neifo i sa.
ia matango fie fo le tau I au kilani nei ia I lava le tua ia ai te tonu le fo ina sota iatu I nai whanau I Australia I le vaenga leo Australia ua whaingoina o lungato Brisbane o loo ia sia fine fo I ngaluenga ia o loo whaia si mamafo ti munga ia ai te tonu ia o loo le lave I ngā le tua ia I loutou soifua mo sio tātou wora e ave ai fo I leo whatau wa e whai ma whongatau mole le polkalami ia e whatalo whatu ai I le pa ia ma le mamalu o Samoa o ma whai lava ona ma ua fo I le nia wanoa tātou te mafutai e ngona lava le anganga whaafitai ia ona o loo ia pa anga fo I le tātou polkalami o lo tau whai lava I tuli mai le nia wanoa ia tātou te mafutai ma whaasoa fia ma pa ia le tua te tonu ua iai le vātau inisi fo I vaenga o le lalolangi ai maise ia o atu nuu pito maululunga ma malolosi e le ngata I le tamau ainga ia au te tonu fo I o mea tau ma tau tia ma leo fofongia ua whai ai nei atu nuu mai ia langona o nisi tangata whai mai a pā le pomu lai whai Amerika ua uma le lalolangi ia ai aua I te popole Samoa tali tonu e pule le atua I lana lalolangi po le a lava le pomu o loo whai e la atu nuu ia po I foi se pomu o se Samoa o whai e wha moe wha umai le lalolangi ia o te whai atu ia te oi o le lalolangi le atua e wha umai le atua I lana lava polo kalame mena e tā ua I le whai tau o tātou tuspa ia e fisoasoani e wha malama ia I tātou ia mea I o lo tupu mai ia ma au ai tātou te atua tu wale ai tu mau le wha moe ma le wha tua I le atua a vevesi mai le lalolangi ma tua wha tele lo alofa a lofa I tangata le nae te ino iai le anga whai mai le tuspa ia po le alo alofa ma e tō anga I le lotu a e ita I le toi ina le I o taftafa pepelo o le matua pepelo al namea ai Samoa iai le whanaunanga a vea le tātou polkalame o wha au tuina I le nei au tū o le toi whaola ola le ulua I alofa a vea o se whe au e taulongolongo I asu sa uma ia tātou walo lofa I le atua ai sili ai loa lofa I le tangata le nai o taftafa ia po lo tua oi a tau ai mai atingi apa I nai lo tua fale ia ua te tau ai ai alu ai ave le lapisi fai lo ai lo lofa ia pe tongi ai se papa falawa o ile fanua o lo tua oi ia po se tau talo ia ai manatu o le tātou sulfa inga o nei whaafita o li uma Samoa o le fionga le atua mea na o te luia ia te oi tau tua nāla o tu spaia ia o le ala avatu le se ulu o te mana o ia avatu le maule nei e te alu e tau lotu ia ma e tango e su e mai le tusi o lo ia le maula o le tau atua le tusi tu spaia a wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua I le lalolangi. Ina ia le whano se tasi. A ia maua I lato uma le ola I whaavau e ala I lea. I le whaatua tua. Le mafuanga na au mai ai e suke risolo nā lo pele to tasi. Ina ia le whano se tasi. A ia maua uma I tātou lea. Le ola I whaavau. Ia, whamanuia le atua I lau whaafonga Samoa I le fiafi. Talo ia paiatu le mana o le atua I lo fina ngalo. Sao nia I tātou ia mo le whiau o le nei fo ia fiafi. Talo mai mal sunga toina ia to ala whaafno ia o le a fola fo ia fiong pa ia le atua. Ia whaatasia I masau sosani ia I le tātou whaita wina lea o le fiong pa ia le atua. Puno mai lo wau leo whai le tātou tātou. Le atua o I mātou o tangata sulfa. O I mātou o tangata I fia maua le ola. O mātou telitonu
o oe o lo iai le ola. O aua fionga pa ia, mātou te mau ai le ola. Maura mātou talo le tua wha mole mole. Pa ia tu lo mana, pa i mai ia i maua. Wha pela o ona ia teito. Ina ia mawhai o na mātou whai ai le nei polo kalame. O se awala mātou te whesoa soan ia i tangata Samoa. Ina ia mātou mālama lama atili ia te oe le atua. O le atua ea lofa mai ia i mātou. Wha mole mole le atua. Wha ula o ona o le a fola fola lo fina ngalo. Wha mangalo i mātou ona o lo suaf pa ia Yesu. Amen. sana o malanga mai dungo le ala ia ai fa manu ia ina te pese me ata avale mo ata vivi inga iena ta pena sunga mutu taulangi ia se singa I fale ma Yesue o lo toto o te mang amo pese o mafa o peala o ia o fai pese yo au le sikan kala wa ko me wa sa de do le o fai pese ne pese o so le sa sa ngar o fai pese ke de o fai pese ki kala e ka kala au de pungisa na ai sa ngar o fai pese me fili fa de ko le o fifi ala ke pese me angi o vi ia le atu so o me le sivi nga te to Yesu e o lo toto wa pawa wa mari liu mamo moe ka ngaka e onga ka siki ngai mo au le ala unga ma ya le pese ia le atu e me o ia ne ni tu la fiafi o le o pa ia tu fo ile usa o ne nei fina ngaro ma ai pa anga masani ale tatu pokalame tu li manu matafai fio le lalolang atu nu te tele o mau ai ma fai mo tatu nu ma ainga me se fo sa mo na lu o le fatu I tatu o lo tatu fa pe na ona ai tau malele le tau tua ia I o tatu ainga pele malau fanua na tatu tupunga mai ai tu lo se fam talanga vele nei lau le le fa firo ia ai le ainga tua le tamale alo malanga sa ma futaina malau mai moanga lau sila mai le netu la fiafi ma tu te le o va ai atu ia te o tolo to sila mai
ia inei foi so te inga vavavi o se fa manuanga ia tauna ianga li lei de tua fa luane lo na nganga ia i lau fa fonga se le a to fo o le mata penanga di sa ale fita wino le fionga pa ia le tua so ni le nganga fita la yo le tua fa matala loto i fina ngaro manganga ia me se foi ia ole sunga foi le wa o fo o mato wa mato lu pokalame nei pokalame amata fo le salo na luo le masina ia lo ia fo inisio pokalame fai o nei fiafi ia manu ia tu sai tato uma le lo fo le tua o se te se ma wo tato fa so ia fa va lo i fonga malingi ia me se fo denta o i se vaenga fo le fa so lava ia so se ni se pe ni matua ia ma ua ta mama tina matua sa teksi mai mana tua tatano al fa no no yo le na fe mo na fi fa inga malanga ile va veao ta se ta malo ngali ia o sangi to lu alla fa na no fo le si wedin toni ya le ua malo lorta mai fa le mai mi do mo yo ta i la ta i varis fu ta i vas fu ta i varu fitu ta i varu tu sanga ia e langona ia lu ta tu ina tu le tua ia fa me senga ma fa ma fa nanga ia hinga ia me se fo ta tu e tu to masa e pe no ma ua ile fa fe de inga le uso nei ia i tu le la lulangi lo ia le to masa wa fia fonga le fa misa ia inisio nai fa nauma no foanga wa so na ta fana ia i me tau ta tu te talo sa mo le mano lo te talo ma lo tatu tu atu le tua ia e fa pena na ma lo si le mana o lo te talo e ma lo si fo ile tua nei lo pomu ma me o lo fa nga ina ia e le la le fo nei ia se tasi fo o tai ia o le kalesia sofitu tu to tasi ia o ma o tai ona se uninga le family service ia ona fa ngai dole ile so lua o na funeral service le sunga fo ia widi papu o le ma ia e malanga mai fo iniso sui to fio lo tatu fono mo lo tatu pole mia i sa mo ile fa mo mo se tasi fo tamate ta o le tu o le to vin ia e ma wa e fo lo na lofa ile tu langa i sa a tu fa manu yanga tele fo yo o paia inga o tu na ia e tau talanga luenga pe no fa fa ringa su fa fo su to o nga luenga muri mai sanga vi ia i pe ia ma ia ile ma fa no le tu o le fa le tu me se fo le kalesia ia isa moa ma New Zealand nei Hawaii ma Amerika ia me se fo le tu ma le no fo halo ia anga le leile tu sa moa i lau fa fonga mai e ala le nei tu la fiafi mana to le atato manuia fa atasi le ala se inati fa le nganga te tala fo i lau tu spa ia pe afero i lau tu spa ia le tu ina fo i lau fa na mo o le tamama tina matua o no tofi le tu malo lori tai le ngaruenga nya wale le fo di sila ia afero ia i lau telefoni i lau tu spa ia ia fa lau tu spa ia le afaina pa da vartetano ia le lau fa fonga ma e manu tu mai foi i matou e ala i le tātou whaasoa. O le ioane lon mata po se furu ma le iwa, a lon whai upo e lusu ma le lima, ia e whaangata mai i le whai upu muri e whaas furu ma le lua. Ioane lon mata upo e se furu ma le iwa, lon whai upo e lusu furu ma le lima, whaangata ma le whai upu muri e whaas ma le lua, ia o le taimi u whaata waina i fo ia o nei vai tau o tātou wanga atu fo i whaamana tuina, ia le vai tau fo i o lo mafuri e de lanulangi, ia i le whaamana tuina o le maliu o Yesu. Ia o fionga pa ia le atua, Ioane evangelia no mta pa sifuru male iwa, whai upo lusu male lima, whaangata male whai upo muri e wha sifuru male lua. Sa tutula tatatane i le sa taulo o Yesu lo na tina, male uso lo na tina o Maria, male ava a ka lopa, ma Maria le makatala. Wa sila atu Yesu i lo na tina, male so o walo whaina e ia. Wa tutu mai, ona fetala i atu leo ia i lona tina. Senai, whaauta o lautama. Wa whape atu foi i le so, whaauta o lautina, taru foi le tu aso, wa ave o ia e le so i lona ainga. Muli ane, wa sila fia Yesu wa uma o na tuu o na taunuu o mea uma. Wa ia fetala i ane, o te fia inu, ina ia taunuu ai le tusi. Sa ia i foi le fangu, ua tumu i le vineta, ua la tau fufu i le o momi i le vineta, ua tuu i lunga i le isopo, ma tuu atu ai
i lona fofonga. Ua talia le vineta e Yesu, o na fetala iane lea o ia. Ua taunu, ua whaangau lona ao, o na tuina atu lea o lona anganga. Ona whaatonga atu lea o iutaia ia Pilato, ia ngauia o lātou vai. Ia ave eseina foi i lātou ina ia le tu maupea o tino i lunga o sa tauro i le sapati. Awa o le aso o le sauninga lea, o le aso sili foi le sapati. Ona wane lea o tangata tau, ua ngaui i vai o le tasi, ma le tasi oe na whaasata uroina whaatasi maia. Ua o i lātou ia Yesu wa lātou i loa ua maliu lava ia. O na le ngauia i lea o na vai. A o le tasi tangata tau, ua tutu ilo na i tu i le tau. O na sisina loa mai lea o le toto ma le vai. O ia na mata iai, ua moli mauai, e moni fo i lana mau. Ua iloa lava e ia e moni lana upu, ina ia o tau tali tonu ai. A wawa whaia ia mea ia taunu ai le tusi, e le ngau wia sona iwi. Ua toi whapea fo i le tasi tusi, e wa ai atu i lātou ia te ia na lātou tu ia. Ua mawai ia mea, o na whaanoi atu lea o Iosefa re Arimathea ia Pilato. Ina ia ave ese e ia le tino o Yesu. O ia o le so o Yesu, ai whaalilo ona o le fefe ia iutaia. Ua tuina mai fo i e Pilato, ona aluane le o ia, ua ave le tino o Yesu. Ua aluane fo i niko temo, o le na mua i alu ia Yesu i le po, ua na ave fo i le muro fefi loi, ma le a loi, po ua se lau li tara. Ona la ave leo le tino Yesu, ua teu i le ie, e tānu mai a toa ma mea manongi. Whaapea o le tū a iutaia, i le whaata i muanga o le tanunga. Sai le mea na whaasataroina ai o ia, o le whanua, ua i le whanua fo i le tuunga mau fou, e le i tuuina i lava se tas. Ona la tuuina i le o Yesu i le mea, ona o le sauninga ata ngata iutaia, a wā ua lata mai le tuunga mau. Amene. Ia, whamanuia tere mai le atua i le whaita wina o lana fionga le tuspa ia upu mai le fofonga o le atua. Ua male amataina mai po ua le whaita wina mai le isi o parkalafa na i lunga atur whai upalusu mai lima. A le ola o whaita wina pia molo tō whaafonga. E ese le whaata alonga i vai o mea na whai e fita. E le whai upule lusulu tōruma lusu whaafonga la o whaita wina. Ua whaatata roina Yesu e tangata tau na lātou ave leo na ofu. Ua vai whaina, taitasi le tangata tau malana mea i le male ofu tino, ai le aise su inga i le ofu tino, ua la langa ato o toa ea fua mai i le pito i lunga. Lusu wha, ona whetau tatala i lea o i lātou, aua tātou te saina, ai se i tātou whai e le vili, po o ai le whai mona, ina ia tau nu ua le tusi, ua whapea mai, wa lātou tufa ina o ofu ia te i lātou, wa lātou whaia fo i le vili i lo ofu tino, o mea lava ia na whaia e tangata tau. E le aima se ngā o le vaenga le whaia e fita, a o langona Yesu lo lātou tale noa ma le whaatau emu, ma lo lātou tali e i ona la ei, a wai whai to i ngā la ei ese nei i le tino pa i o Yesu. Le ana lātou au mai ma tufa ina. A o le ofu tele la le po le ofu tala loa le ana to ese wha mai i fiula wali e sa ili se su inga. A mata mai dunga ele i moa se su inga. Le ala le ana lātou le vai ina i tu lou le whamtalanga. Ana lātou whai ai lo le vili po i lātou e whaasanga i le vili. Tangata nā o le aia moa le ofu. Tino leo Yesu. O le ata tātou te wawa ai, e le aia se ngā, o le vaenga ma le mai moanga le na whaia fita o mai moa i fo i ai Yesu ma le whaanga unga o lona au. I nei toi minute o to toi o lona soifua i le masaa mai o lona toto pe fia paina toto. Le mamao le awala na sasa maamo to atasi
pa sa te tauna lewa na mataponia. O le mori maua le awata mamai na lātou sue ina. O le popo ngā na whitai i mai Yesu e le mawhai e se tangata o lai pio o e mau. O na whaatino ina. Pe a whaatusa i le umi o na masaa ma le malingi o lona toto i le ala. Le anga o le toto o le ola o le tangata. Ai pe tai o le whaataunuina o le polo kalame mamana le atua i lona lava alo pele to atas. Au le ua tātou wa aia. Le aia se ngā o ti finga ma whainga ia e pe e whaaluma ma whaaula tuai ma ula tuai fita Roma. A o tau lo ke riso malo o li i manu malo. I le sa tauro ina no fuanga e ta ua o le no fuanga o le urupo i Kolkota. Wale no fuanga e pai i urupo. Whai ai whaasalanga o tangata. Whao mea o tangata ngā oi ma tangata leanga. A o le ua filo ngia i le alo pele o le tua. Le aise ila, le aise pona, le aise manu minumi. Whaatusa fo i eile e kale sia pa ia ma le mama a le atua. O le amatanga lao le tātou tusi whaitau. O le au mai eise mai moanga i le tū pāo tina. O le lu i lava fo i le ai peie e laua lunga i lo ulangona le whaaru penga na i o tātou tina. Le ai ese i lava le maua lunga o le whaupunga e awale ina i laua tina. A wae tauna whisiringia po o whea o ieita ma. Le au so o to sulma le to rua o so o filifilia sa tauna lata matutu i lalo sa tau a le mai moanga ma le vainga amata o le tatou tusi faitau fa ma le fai por suma le lima sa tutu lata ane i le sa tau o Yesu lo na tina ma le uso lo na tina o Maria le ava a kalopa ma Maria le makatala va ina to rua tina i tau fa ma le fai por suma le un wa sila atu Yesu i lo na tina ma le so ua alofaina e ia, ua tutu mai, una fetala i atu le o ia i lona tina, se nae whaauta i lautama. Ma le whaipu alusu ma le fitu o whaapea atu, fo i lea so whaauta o lautina. Talu fo i le tu aso ua ave o ia e lea so i lona a inga. O le mai moanga mana ia o laitala noa Yesu i a Maria o lautama lea. O le taulanga ofo mo le atua e ui lava o ia o le atua. O ia o le alo pele o le atua. Ma le lona lua o lana tala noa i toe se kone whaai o lana misiona. I le nei lalo langi, Ioane whaauta i loutina. O le mawaenga tu uatu atoa ma le loto o le pele o le na whanawina lana tama. Po o le tama foi i le sootanga i lona tina o le ata li ma le awhawhine i le vaai le tina tu lou le tu pao tama e pe o le atua le tina i to tono le ainga. A wafo i mai lava le tau aveina i le iwa masina whaafai lele o fōringa ai e vaai e le tamaititi wana o se taimi e vaai e i lona tama. Taulanga ina i le pō mai ave le fale mai o le tina fōringa ai e wheta ia i male atali i male awhine se yo aina matua ma manuia ma malosi. A leo atoe a watu le tō wha Yesu i le beloved disciple. O le soo e ta ua o le soo na lofaina ta oto i le fatafata o Yesu. O ai le aso o Ioane. Lea la ua tau oise ai o le tupa manos. Wa o le ai tau oifo i male ai o le au so wa o le ai se tasi o le au so. Le ua o lava lona lofa i lalo ifo le sa tauru a va ai ane. Ma sila ane lo tātou ke riso manu malo. Whaafonga la whai upo lusu ma le valu iniso vaenga leo le a tātou wanga i atuai wala na o tau mawhai e whaitawina ma le lusu tolu wanga i lalo. E wha matala ai le mata ngā ma le whaaru maluma o le mea na whaia e fita e peia o le mea le te whaia o le mea whai lo te whaia. Wa tātou loa le na maliu whaalava au mo lo tongi o laina ma lo tātou wha o laina. A o lo tātou o langa wha ai kupito i aso whai peo leo langa. O lo tātou ta alo lavana e peo fita tau. I lalo i fole, la foia o le paolo o le wha o le tanga. Na tā pena e le atua e le ilona alo. Ta fonga la fai pelusu ma le valu au e fa fonga le tatu fa so nefia. Mulmuliane wa sila fia Yesu wa uma o na taunu o me uma. Wa ia feta la yane.
o te fia inu, ina ia tau nu o le tusi. Ma lo sumane iwa. Sa iai fo i le fangu, ua tumu i le vineta, ua lato fufui le o momi i le vineta, ua tuu i lunga i le isopo, ma tuu atu wai i lona fufonga. O le ase va inga le uta tau wa ai, le fia tau mafa i se vai, le ngā lala, peitai, ua le o se pure water, na tali ai le mana onga o le langi, mo le lalo langi anga sala le ai, whaasa tauroina, mo ta i utai e tari tonu ia Yesu, tari tonu ia o onga o tangata ia o ina le tūla fono. A o le ua, ta noa ifo pe ma lele ifo le atua, ua mo o mia sina vai. Ma natu le leva o na sasa, whaati ngā ina, le atatu te mori mawina, wana ni ata e tau whaapale, ni ata ia le whaasa tauroina. Ai le aise sina iai e pu e ina le whaasa tauroina o lo tātou atua e ala ia keriso. Ele iai fo ise isi nanga le leia ne se whangu vai, matua fefe ma te tau isa wanga fita Roma. A o le ua, a ifo le tō whaale atua ua, ngā lala. O mo o mia se vai. Pea i ona o whai atu le tele o le teimina masa ai, masi sina i le alalo na toto, ona o le alofa i aola oe, ma o le tangatanga sala. A o le ale tari atu le lalolangi. Ua la tau fufui le isopo i le vineta o le ata o le vai o ona. Tali atu le lalolangi, a o ai le whai ai, o le alo e to atasi o le atua. Le ai ase ese nga, o le mea ua whai ai fita, ma lo tātou wha ono pēa i le atua. Lo tātou whe mo wai, ma lo tātou fo i pēa i le nāturanga sala. Tātou tari tonu ia fionga pa ia le atua. A o le taimi a tātou te, toi a apa i le tau i masui o le tusi lima, ma lo tātou feita nai. O lo tātou toi whaahinu lea o le atua i le vineta o ona. Ma tau tia sa wanga i le nei atua, i le nei ke riso. Ai le o se whaolatanga mo le manuia o le ainga atua, o le lawea inga ma le whaolatanga mo i tātou o tangatanga sala. Whaafonga la le whai upo e lusi furu e tolu si furu. Wata lia le vineta i Yesu, o na whetalai ane le o ia, ua tau nu, ua whaangau ngaulo nao, o na tui nātu leo lo nā nganga. Tātou te mo o mamisi alofa. I le sai mai, i le sauni atu le malosi e uma, matuta i manu le au nanga le langi. Na ofo fua mai ai e le atua lona alo pele to atas. E le whaingo fie le taulanga le langi. A o le tātou te laueva, ma tātou whaaluma luma, i le whaahinu pea o le atua, i le vai o ona o le angasala. Ai o le ata o le vai o ona na whatui na atu i le isopo ma fufui le vineta, ma tui na atu le fufonga pa i o le atua e le ilona alu. O le ata o le o ona o la wanga sala ma la wanga sala. Tau le mawhai e le ke riso, ona tofo ina. Aina matua wha maoni, le alofa o le atua. Le sila parka la whale o le atatu o te le whai upetoru, suma le tasi usi lau wha afonga i nei vaenga mana na i o le atatu o tu iai. O na whaatonga atu leo o i utai e ia pi lato, ia ngauia o lato vai. Ia ave e seina fo i lato, ina ia le tu maupea o tino i lunga o sa tauro i le sapati. A wā o le aso o le sauninga lea, o le aso siri fo i le sapati. Le ua tātou wa iai. Ua whaanati nati le polo i ngā pilato, ina ia mabe o na ngā wia leanga o le o mai le taimi e uma ai aso e ono le vai aso e pule ai le tangata i lana e whai. Ai le o mai loa, le tau afiafi e o mai le pa ia o le sapati. O le atua le ala le na whaanati nati ai le polo i ngā pilato i au ona po o fita Roma. Ia ngā hui vai e i loa ai le tangata o i lato i tōtoru le woti moni. Po o maliu moni. Ia, na matua feo i le whai ngō fie nei. Sori tū la whono le ana i tū anga vale ma le tū tau matau o lo tātou ori. Ngā hui a la fe e, le whai ngō fie.
na vave ona feoti. A le hale ata la fo ia fa mai o atu ia fita ia Yesu ale mafai ona nga wia ua maliwa Yesu. Asa uninga ia na polo ina ele atua Mose. Ia faile ma moya le ainga. Mana tua Mose. Aua ne inga wia se hivyo se ma moe. Ba imea o ata o le whenga tuai. I refer de fa o le tanga. Fa maile tala le atua Mose. Ai titi le ainga. Ia va aile isi ainga o nai fo ie tau pāleni. E a maina ia tofusia ia umalele ma moya le ainga. Ai fa maile atua ia Mose. Aua ne inga wia se hivyo se ma moe. E fa aata le ma moe fa le tino lea. Le ma moe lea iei le mai iei le angasala iei le ato otoa ilona tino. Ia Yesu le ma moe ma mana le langi. Le ala ua fa mai ua ato enga ngau se hivyo le a aupa iyo Yesu. Ua maliu lava. E se le matango fio ngopa ia le tua. Le io. Ma le mapo ma le mo monga wa fio ngopa ia le tua. Le ua tato wo o iai. Esea. Wana nati na ya te iwa tahare sa pati ele ia. Le tu wina lo na tino. Ile moenga famai o le tu nga mau ele tu wina mo moises. Tu nga mau fowe fo ele papa. Fa fonga le fepe tosu mai lua. Ona wane leo tanga te tau wa ngā ui I vai o le tasi ma le tasi o e na whaasa tau roina whaatasi mai ia. Toru. A ua o I lātou ia Yesu. Wa lātou I loa ua maliu lava ia. Ona le ngā ui ai lea o ona vai. Ia, lea ua manino le tala pe ono whai atu. E se ale mata ngō fie. O le tusi o le whenga inga tuai, e tali uma le whenga inga fō. Pe a iaila sea o ngā e te wha longo iai e tala noa I seisi ua lea o ngā le whenga inga tuai. O lau te talo I le nā o onga. A o onga wha te moni. Nde eise taimi ua ngau apa au tasi ia ile fionga pa ia le tu ua le ile whenga inga tuai. Ia o le tangata e nofo ai mawa vai e se fionga pa ia le tua ma wha arupe ua le au ngā le whenga inga tuai. Ia tātou tuu I le tua. O sao ninga ia o le whenga inga tuai le rife uma ia Yesu. Wha atino uma. E o ai sao ninga whaiata. Tau sa minga o whale whitawhai. Tau nuu uma ia Yesu. Whamaila le whai upe toru suma le whala au whaitawina. A o le tasi tangata tau ua tutui lo nei tui le tau. Ona si sina loa mai lea o le toto ma le vai. Se I lava fo ilo latou. Mae ama leo latou to ta mai. O le ua maliu lava. Maliu fasia I lima. Tai utaia. Pa wale vai ngā fita Roma. O le whaatau nuu o le whaatau nunga. Aina whaia ma le matata o fita ono fifefe tai. Ai. O e na ala me whaatau nunga o tai e matua tali tonu le lei tūla fono. Tali tonu ia Yesu. O leo whamai. Ua toi sunu I atu le whaatau nunga e sunu I lona I tūanga vale o lo I ele whatu. Mai moanga na wa aia e fita whamaia. Ma e na tutu e la talatani. Le ngata e si sina ma le toto. Ai filo ngia I le vai o le ata. Ua nuti le whatu o le atua. Ua nuti lo na fatu ono na lofa I le lalo langi anga sala. Le wha la tanga e launga te si ai e ta pua I mai doa le atua ma e tari tonu ma wha atua tua I le atua. Wha mai doa le whai upo e tonu sumale lima o ia na mata ai. O ia na mata I ai ua mori mau ai e moni foi lana mau. Ua iloa lava e ia e moni lava lana upu ina ia o tau tari tonu ai. O le tele o mea leanga na whaia I le tino pa ia o Yesu na matua una ia ai e le atua lo lato tari tonunga e monia le aio ale moli maule fita Roma e monia o le alo le atua le ni tangata. Whaafonga lai le whai upo e toru suma le onu. Awa whaia ia mea ia taunu o ile tusi. E le ngā wia so naivi. Ia lea lava ua tātou wawa ia I le tā ua. O le toi wha matala ina mai pea. O le ata o le mā moe whaitino. Le ata o sauninga tuai a angasala au. Whaafetai ai le atua. Ana ho mai e sauninga whai ata lave ia na whaia I le taimi o Mose. O le angasala ama toso le mā moe. Te ngona wale ai mani mā moe ni usila le tele o te mi mateo e malo uso ni tai mā moe le aso ma le aso.
a o le ua au mai ai le ata whaingofi. Le fo i tau tala e tusi tala e peru. O na uru ai le o ia i le mea pa ia e le ma le toto o oti mata mai povi. A o lona lava toto o ia ta pena mai e saunia foi le tongi yola mo o e mau. Le ngata ua aru Yesu o ia o le osi taulanga. Ai o ia o le taulanga mo anga sala. Mava ile o sau le tanga etas. Mea o sau linga lave le fianga inga tuai. Ai tu tui umai rungo kalevari o ma faata ya Yesu. Famaleo fa ipo rusu mai fito la ufita wina. Wa toi fa pe fo i le tasi. Tusi eva ai atu i latou i a te ia na latou tu ia. O atu si ia. Ia. E te maua le whaalinga, tusi muri a, ora tusi pa ia, whaalinga le mo mono whai upa iwa. Wa e fio ifo o ia maao, e loa atu o ia e mata o tangata uma, a toa mai na tu ia o ia. Ma ai e sere mata ngofia. Le awa mori mau ia fio ngopa ia le atua. Wa mali mata yo rusu marfafa po rusu marfitu, pe ona emo maila wila isa sae, a nga ia tu mala mai sifo, fa pe nao na mata o matu. Ila tau le aso le fio ma yo Yesu. Le tau iai. Le tatu te whaatari atu iai. Le aso le fio whaalua mai o le atua. E wa ai atu ila tau ia te ia. Na la tau tu ia e o ai fita. Na la tau whaa. Sa tau roina masasa matutui. Whaainu le vineta o ona. Tutui lona i tu le pale i lona ao. Pale matui. Ma mai la tau te toi wa ai matu i le aso. Pe a fio ma Yesu. Fa fonga le fai upe toru suma le bana. Ua mawai ia mea, ona whaanoi atu lea o Iosefa le Arimathea i a Pilato. Ini ia ave ese e ia le tino Yesu. O ia o le soo o Yesu. Ae whaalilo. Ona olona fefe ia i utaia. O tu ina mai fo i e Pilato. Ona aluane lea o ia. Wa ave le tino Yesu. Ta lofa. Iosefa le Arimathea. Se tasi wa iai le nganga alofa nau. Ai fa fetai fo ia Pilato le faatanga o le abatu o le tino maliu o Yesu. Ai ai la maleisi tangata le na fisosoani iai le tangata te lele te mina tala noa Yesu. E uia o le faife au o le tai utai inga lua te tono le malu te mawali. Yohane evangelia lo mata upo tonu. Ai na alu ia Yesu le po. Feta la ia Yesu Nikodemo. E ao na toi whanau fo wina oi. E whamai Nikodemo. Yesu ele mawhengu koe ofi le mga varu ki ngā koe whangau mai ei. Kala ngoa aku le akua e ale ia Yesu i mea pa ia ma mea mamana. Ai saure whaife au ma le taita i uta ia ele malama mai longo. Le ala renga kolokolo ia Yesu le po. Whamai lola whai upo e varu li ane na mta upo e toru evangelia. Nikodemo. Peia o ngā hangi mai le makangi ma pai aku ma koe li liu le makangi. Whamai whape ngāre ngā rua ngā manga le ngā ngapa ia. Ngonga e la ngonga a kere i dole me ngā fo ima iai. Ka ua la ngā le ua filo i le ua minko ma iai ima. Kama ua makua ua. So i fua wha le ngā ngā whafonga la ia le whai upule o le Afrika winga e korusuma le iwa. Wālua ne fo Nikodemo. O le na mua i alu ia Yesu i le po. Wana ave fo i le muro fe filoi. Ma le a loe. Po ua se lau li taro. E le tau ngō fie, le tau o perfume ia ma, tu ai ngā whangu manongi. Le kau ngō fie. Le ngau ka ingo le ka ngaka sa ola i le ola ngā wha leo ngā lua. A o le kaimi o le ua waba ai uia ua le koe la ngonga Yesu, le au nganga le wha kasi me Iosefa le Arimathea. A ua whaia le mesili le tino pa ia o Yesu. Le a loe wha tasi ma le li tara. O le suau nato tau tele i taungata. Ai na le mata upe lima mau. Ai tatala alo filima. E fai loa le alo famoni o le kewiso. O le fo ina la unga le tala le lei. A o maua le mana vaola. Fa mai leo le fai upo e fase fulo la ufai tauina. O na la abe leo le tino Yesu. Ua teu i le ie e tanu mai a toa. Ma mea manongi fa pei o tu ai utaia i le fata i muanga o le tanunga. E ui lava e le iwa ia le tūpata mana o tinama Iohane le nei lalo au soifua Yesu whaafetai le ua tau le ai o tama. Ne ua lato uoi au i le tino pa ia o Yesu whaanoi mai ui ale le tutu o fita ma le fefe au ua oe whaari le alofa au maia ia le tino ui au le otoe ola le ke riso au maia ia Pilato.
fa ye sa nga ruenga so ta ia tu lo mani ko temo mana fo iswa u manongi le o nanga esele ta ua fati nonga o le alofa i lena mo ia lofa mai pe o la tu o le tatou pokalame o le toi fa ola ola le ua ia lofa fa fonga la fa u pe fast fu ma ta sia tatou anga ia fa un tatou fa so sai le mea na fa sa tau roi nai o ia o le fanua wa i le fanua fo i le tunga mau fo e le i tu wina i lava se tas mal fast fu lo ona la tu wina i le o Yesu i le mea ona ole sauninga atangata i utau ia a wā lata mai le tunga mau di ia le tua ne o tatou va ai ai le ale ata e le se liu to fanga le na toi eli se si tu ia Yesu tu lo fa fonga samo o le tu unga mau fo i le papa fa me le tu ina mo Moses me ana ta pena ile tua me fo a o se amatanga fo le tu unga mau fo ina watu ma dia le makatala ta e fai tau le amatanga o le mata pule so anei ta pule lu se fule a mata le watu ta o sengi fa mai a ngeru lisi sa no fo mai le mena ile ao Yesu le isi me sai ia a po vai Yesu o matala le tu nga mau le o inei o ia mai wato e tu it is not here he has risen wato e tu o ia le tu nga mau fo maleola fo ina wato e tu man malo ke viso ne la te no fo ile vai tau nei o lo tato wanga to isamo no fa mo ma fa tu lo la vai tu mule ava mal fa alo pawa yo me iso fo ita ilo ye se stanga ta fa tau tu spa ia po na mau i tono tu spa ia mo la su ngale mo wai le aso na maliu malitula na maliu o Yesu male taimi na fa na o Yesu tele mo i tono tu spa ia a o te no fo mo ma fo la ngole o la ta fa mana tuina fo ne ola tata wanga tu ele masina fo tele ana uta wa ai mo molia tu le nganga fa au fale ngo fie lo fina ngalo ta wana tu watu yu talani tele mo e ngule tu spa ia isa so na mali wo Yesu male aso na so i fu pena fa na o Yesu a le uta to va ia ya o le tau sanga tu ana e tu ne ya so ya aprila o le Good Friday na pa ula so su valu lua feru lima aprila o le holy night po le holy day na pa u le sapati le na ta oto Yesu le tunga mau ai pa u le esta ila so suru valu suru iva lu suru na pa u ia e toi pa u la le fa mana tuina le aso so fo Yesu le taimidia suru valu suru iva pe on fa mana tuina la tau sang le ai e pa u le va ya so mo le la nga fu nei e ta tau nei se fesili longo o tua ia te oema le wingo menei i le te tau na tātou tāpua i au tango. Le te tau na tātou tāpua i malelei loa i dumo le tua. Na ono uwha pe atu. I lo uwava. Ma lo mata u le tua te tala noa tuai. E leo se tāpua inga au le tala noa i le mele au mai ei. Le fionga pa ia le tua. Tua lilo lava. A whaifoi tātou te whamana tuina. Aso na mari liwa i o tātou mātua po tātou whanau e pere. E whamana tuai le aso na maliwa. Alfisiri leo tele na mo oe. Pa anga le tātou pokalame. Sa ili ane oi alufisiri lau whaife au. Po le ale mafu ang. E whe mou wa iai. Aina ona ufa ape atu. Ale a toa le masina i le vai aso muri o mati. Ai a toa le masina i le vai aso mua aprila. Ona pa u tonu lole iai. O le aso maliu i lea tausanga. Ma lea tausanga. Ma ute tumu le whaalo sa molo. Ua lofa i le tua. Ai ute le utala noa atu ono se. Tadi so nungo se tapua inga. O mea whapau. Mea o loo li lifo i ele lalulangi o le mea whapau. E o ale tino pa ia na malo lo ina ua amata le Good Saturday. Ia ma le Black Friday. Le aso le maliu ai tuua i loa i le amatanga o le sapat ma le lusu whaitula. Wha mai una tawhalea o le urua i aso le vai sapat u toi tu ma Yesu. Ia o le tala masani ya, te le nisiwa lato, o ina malamai, tala ya ni malota, malona to o lua leo semurana o ta pita le isi ingoa, e sta le isi o na ingoa, whanau la tama, ia o na oti le o le tama.
Ya la famari tali tonu ngar taim na ola indi marota marfine leo semrana po estali si ona ingo. Mai a oti le tamao na halu leo lo na nganga ile la. A oti le tina e halu lo na nganga le masina. A oti le tamai tito na halu leo lo na nganga i fitu. Na fata tali le na ufa na ule la tama. Ya ua tupu wa fa na ifore tama oti ona tanu leo ma fata tali le tunga mau. Tama leo ta musa fa na ule ni marota ma semrana po esta. Ngai ua fata tali po lan me tupu tunga mau. Ai tupu foi le la au le ulu le tunga mau. Ta musa. Na ole tipi mai. Ai tu utono le fale mateu teu. Le fa mana tuina ai. E tanga tasi e a inga le lei le aso mariu le aso mariu ana le aso lusu lima. Le fa mana tuina le kiwisi masi tu lo lava malanga nga fa lo. No wa vatua ina ai le tele o vatua se te tonu se lotu. Ai ngu ele o ta ua se profeta le unga profeta o whengi to i o on tu stalo o whengi ngofo o ta ua mai ai le aso na maliu ma le aso nto i tua na ono ufa pea e o loi le sifa mauninga nei ta tele loi tele o siopi e o ai sa mo na ai lo le mei e lua ta di tonu mai le fa maunia o le fa mtalang Easter egg cross pan ta una fesiri po la le winga o le Easter egg ma le cross pan o le Easter egg ia e fa te tawina le meta o le fertility o le fanau me fa pau a le wa au mai e fa alupe ia ile sua fo Yesu na maliwa Yesu al fisiri le alme fe mo wa ia ona fa idonga ina i le ta usanga ale pa u le va muli o mati e pa u le va mo aprila ia pe ano fa ya tu mu le ava mari fa lo mata u le tu le fa ilo lo fa moni fo ile mo isa mo e lo sa o nga se lo tu le fa ilo ta wana tu atu ina le hale winga Easter egg cross pan le ata sa tau me fa pau e o ala le mele o le plokis la feta u ale temile fa mai wala to miti foi malato kisi o la to lo filima e kisi tu ai o la to lo fa anga yo la to tu o le la o le masina mafetu ai se lau pasene le talito nunga sa moa tato te li lifa umalo tato fatu tuanga na maliu Yesu molo tato fa o le tanga ai matuangu ngula fiong pa ia le tua i se aso na maliwa Yesu ma se aso na soifua Yesu mana tua ilo loto li toto no me lua iwa lona fai upelusu mana iwa fa mai le tua malana mali lenga ya Mose o me ua fai lo atu mo oe malau whanau o mea lilo mea ngata i le tua peana o fai atu e o ai atia utele ilo utele i maua fore tuspa ia se mau etas fa mau ni ai se taimi se itu la se tausanga na maliwa Yesu ma le aso na soifua mai Yesu au le ua tatou fa mana tu ina pe ma tatou oli ai pe le tausanga ma le tausanga e tu ina to lo tatou tarito nunga ma lo tatou fa tutuanga na maliu Yesu mo lo tatou fa o tanga toi fa o la hola ina le ulua ia lofa o le tua na ulua ia lofa mai mo oe mau le tangata anga sala. Anga le leile atua sa moa, whaiwa marifita i tunga, o le vai aso fau mo na fufuanga mo na lava singa, tai tōrua ina, i tātou ele whaunga mana le atua. Iai foi, fi tā maru i tau, mai leia le whiri, a wane ngalo, e le tu una i tātou ele atua. A inga pele o lo i ele whaavau, tau lia o le whala, a purusia o tō whanga, maota malawa, mai fa umi o mai tu mau mana o nga fa toine ya tatu fa na mo niso la usoi fo ma tu niso lo ya no fo nga fa tali ta all hospice ia ma no fo nga potu ICU ta o matele ola male oti tatu te talo mai tatu te talo manuia ai no tatu si ma ia tu ile tu ia fa manuia le tu mo pere soi fo tu lui ia i pa anga masani ale tatu po kalame miso la ufinga rongo tutofi le atua pu nonga mai kale si te fa fio le lalangi tai nane o sa mona lua anga le lei le atua mo le malo tele o Amerika ia mai se foi Amerika sa mo ile lato utapo inga foi ile aso ata o pe audia ile alofo le atua tatu fa i ule talo fa taita ma ile lao ma le vanoa o matu tala no ai ile matautia o sauanga na whata unuina
ma ava ma minga o fita fita ile fato nunga na awala mai taita i utaia e wila fo ina fafano Pilato ai olona fefe ile moto tangata na toi fai aila na fai unga ono i uleo na ala langa fa pena fo i mato tau fiele me ami otonu mato te tau te talai e vi i ai lau fio e leo so mato to ilalo ale manu malona o le vi ingo lau fio ai ono lo mato fefe ne ile fia mai o mato wo ma ainga male lau langi mato te le tau te tala ile me ami otonu e tusa o lo fina ngalo Wai ti e o mato tumu le toto le lau langi pau lava la mato vaenga o le tau mamomoli le fe au ona mamale o i mato wai ti e lo lato la vatoto i o lato tumu fa manuia le mai moanga sa moi tu le manu mata fa fie nisi foi o atu nu o le asauni e tofa fa ma moi ya mato mapu fa tasi atu yo a o le alofa fu ma le alofa tu no fa nau ya o nga le va so fo malutia yo a o le mato ta mama tina so i fu ma tu la o fenga no tu to fi sunga i fa fe ngai ngai pu no ma e kalesi ma fa tu tu langa to e kalesi ss manuia tu sai mato lau fa manuia mai fo i mo i mato ne fiaf lau o na tamalo fe ngai ma le tua tiuche ne fiaf mai so por kalame muli muli ne po ia fa manuia lau fi tai foi ma le ina ma malanga tu le ne fiaf le fa tau no ma manuia fo i le vi inga i lau fi tu mo mai tama yo mato no ma lava le lo fa tu no lau fi le file mo Yesu Kristo ato ai tama male maftanga ma fa na malunga ngsa nei e o ile fa va lawa. Amen. Amen. Ile asua wa mamalu ele sauni
C'est pour my everlasting praise. Vivi I mea o mai le atua. Whamai atuai. Stasio tātou proclame pe un paponga mai ai nei po. Toi whao rola le urua I alofa. Tpena ina sunga to ina a whiu kuini tāna. Pena fo le sunga to ina a toala. Mana fotu whaapuno. Moli whamaloma whaaputai. Sunga to ina tpena ina o po I nei proclame. Le upulambo le ola tātou fie talia. Suli o tātou bae man lama. I o tātou. Wana. Spaponga po nei proclame I le asau momoa. Pe a tātou lia I le alofa maranga leo lo tātou atua. 5 minuto o na tāna o le tura iwa, tāpena mai fo I pasta titi sa le pea. Por tu e a tani a tātou proclame man mano le moni. Se I pa ia le tura spulu, ian se mai fo lea, I se leo pingad venga le tātou proclame. Tau longo atu, a te tonu lo o manu li lau tāpo inga o lo mia fo I le tāpo inga o manu si o tātou tonu. Tāpai fia o ke lope ia me se foi ia o te ora nei ia te tonu tāpena foi mo mano longa le nei po ia lo pangia le li ia munuia mano longa le nei po le anga le leo lo tātou atua mai le tātou vi inga leon tātou se atu le tātou proclame manu mano le pumoni.
Mai te ora mai leo tātou lama le tu lai iwa leo tāpena mai pasta titi sa pea mar patua ia Tania tātou porklame mar malo leo pomonis mai alau pa ponga Samoa. Ia tatala lau whaalo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola upu e paia e ai le mana We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, Lord. Hallelujah. For yamatuma wantulo lava vi inga tama. Nganga whaftaili ni fwoi vanga la fia filo mātua watua. Fo ia matuma watu lo lava vi inga e leo noa. Hallelujah. Fia whawhitai a pelo walofa tu noa tama. Lau upu. Hao loa nganga pa ia. Si tia i lau fio me umai la mataina sio la vaina whaiwina tama. Fatonu o tu sai malo fina ngano lofa. So se aso so se temi o talano ina ma. Moli e tama. Whamanatu. Awawa wina la upu moni tama e leo noa. Sitsiri o wala, sitsiri e selo walofa, tu noa. Tonu lo fina ngalo alofa e leo le loto le tangata marupui au tangata iou a alofa. Le maliu fuolo walo pe le tu maui hache oe le vi inga nei maso oma. Whawhitai tele tama. Thank you, Lord. Amen in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. So for manuia si o tato atunu pelo Samoa i le swafa fa pelo Yesu Keriso. Pina ona fatalo fatu tato por kalame masani e manu malo le upumoni le nea fiafi i so se Samoa lava le ngata i lea sunga whawhianga inga mo lato fatua au sina o Samoa ta mama tina matua se i o lava i alo mawhanau fatalo fatu. Fatalo fatu foi tato pa anga masani i lo fa pena ona manatua le nei po kalame whanga ina leo au na fatau wa o titi salipea fatalo fatu foi tato viewers i lunga Facebook o le YouTube yo fia lavolo au atua le au nanga le nei ala leo fatalo fatu foi leo au na ia taito atunga lua whenia fiafi ma lo lavanga lue whamania tele le atua e lau sunga ma le ainga
Whatalo whatsfore au so le nea fiafi e tai tono lo no whatapua mai. Ma lo le ngalu e mo le atua, ma lo le ola whatuatua i le atua. Io na la sile ola whatalo whale nea fiafi. Le sunga ia titi sa le pea. Le avea maa whea ua le atua le nea fiafi. I e whatau waa lava le au auna. I e tai tono lava le whaunga mana le atua. Lo moa i pe lau sunga le maa lo si whale anganga. Tau alanga le upu moni mai le fionga pa ia le atua. Whamanu e tele le atua lau sunga. Ai mai se foi le whafonga anga si o tātou atu nu pele. I le nea fiafi. I ele li. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, I ele li. Soi fumanu ia i le lofo le tua. Samoa le atu nu pele le nea fiafi. Amen. Talofa tu le nganga whalolo. Ia, I ele li. Talofa my dear. Praise God. He ungi upu al tangata he ungi upu al tangata he. Tau whamatalatala le lofa tu no le tua. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. He ungi upu a tātou. Tolu fitu te silima iwa tolu le numera mwaina wala umai ai pēma na umia se fisosoani. Ia le li. So se vaenga o tuspa ia te mana mia le fisosoani. E fia fisosoani atu. Hallelujah. Le lofa tu no siri ese o le tua. Tala ia tuspa ia o le saili na te maua. O le e tui e te tala ina mai. E le pepelo le upa le tua. E le pepelo Yesu na whetalaina. Ia ai. E langona fu ile lofa li mai tia ile. Sio tātou watunu. Sio tātou watunu o le atunu ua. Ia ua. Watumu i lotu. Ia ai. Olo ia i lava le whaale tonu olo ia i ole le malamalama o tātou tangata. Hallelujah. Praise God. That is one of the beauty o le ola e tusa ma le upumoni tate fia e whasoa ma te tala lewa noa. Ea iso stangata soifua e fia malamalama. Ea wa ale malamalama ni tanto. Ea o le tele i o le ngumi e mawhai o na ngumi e le mawhawhau o le tangata. O na whesiringia le o le tangata o na whesirida i lesi whesiri. Ea umangia. Ia ma tira na le malamalama ia Yesu malona alofa tu noa. Hallelujah. Ia le fatu atole nei tuspa ia ma fia yo au mo tatou lima Samoa. Hallelujah. Taua lo wanga ia wa wina oi. Taua po fela vai kia o ngai whichever se anga kusipa ia se Bible College wherever. Ia lona whanonoanga. Even that. Po fela wana ya onga mai anga ia. A whai ai le o wina, le piua, ma le whakua ko le kuspa ia atoa. Ia e toa e iwa nea, se tu lau aua e te le fia mai. Ia e o ana whaale au ngai nei lo tau tinga i le fia afe mawhe o kupe walu, i le fia tausanga o e a onga. Amuia, tātou. E leo se vi inga o si tangata. Ia o le lofa o le tua. O le lofa o le tua ia Samoa wau. Ia le polkalame o lo tantou mafutai nei. Once again, nei vai tau e le whapefa tua tupu ia aleua. Hallelujah. Le leva kilfo. So easy. E ngā le uploada o polkalame ma whapena i lungo le o medias and that. Ia e mangai ale. Ia mingoia ona o le tua le ua wakaikai, ona o le tua le ua tatala, ona o le tua le ua whetalai. Ia e whaingovia fo ia kangakanga whapipi ia i le tua. Ia o sia ngā mea. E whaingovia i tangata na ua whetalai le tua, ua le tua, ua. Ia o lona whaingata e wha leo mai. Ia. E sia le mea le kalungo mai kuspa ia e sia mea ngai whai. It looks alike. E peisea ia. Hallelujah.
e peisa ia ai o le whainga tāle na whamitanga tau le tua Samoa mātou te le pei o le toa te le we whaafilongia le upua le tua na whaitawina le vai aso ma vai atu se tasi o whamalosi le ipu whilwhilia e le o sesi fo i tala le lei a wa iaie wa whaatu atu waleina o tou. Aleluia. Tala noa ia Yesu, launga ia Yesu, pese ia Yesu, kangi ia Yesu. Ai wangia. E se ale Yesu ngai ki pese ai. O ka leilo fui tai tai. Ta te le ngā tia, ta te tau tino ma le loto e wha maua lalo i lumo le tua. E wha whetā ia tamaa. Ta te mana tua ia, wa kausanga wa alwa lewa ka kele zonga ngia kungu soli. Ke ia se o te tamaa soli lo kala ku foi ia, wala kulka mai ki kala ngoa ku fa le musalemi soli. Kala ngoa ko e se foi le si Yesu. So ka sawai. So ka leilo ai Samoa. Te le fia mama. Ai o te whawhetai le tua ina uanga le lei mai ma natu mai ma whapupula ina o ta manta. E le o sota le lei o lona le lei. E tusai malana wala au. Ia. Lea lai te whafofonga. Ia ua pesi atu i le lofa tūnoa. O le tua soifua. Ma uanga le lei e ta mama wa wina te i te ilana upu. Ia. Peona te tala no antu. Te wauna malwha maulalo. Te le fuafua pe ka fuafua ngisi. I don't want to even waste my time. Yepi if I fuafua ngisi mangisi. All I can say, humbly say, wana se wauna e whatawa. Yeah, I'm mo Samoa, wow. Moso stangata soifua, if you know, consider yourself well Samoa, yeah, it's for you. Lotu le lotu te tai whaiwhi au, it's for you. Paul Kalame. Tusai ma le lofo le tua. Hallelujah. Tu maua alofa te mai lungo i tātou umali, my dear. Amen. Mese ona tangata. It always amazes me le lofo le tua. Fui le awa o mai ila na upu. E ofo voi loka loka li mai tia i ke leo kaimia. E moni ai fau le upu le tua. E lona tāua ma lona whaamatalaina. Praise the Lord. E whamele upo Yesu, whamatatala Yesu nisi o mele telo teimi, i whata oto. Ia e whisiri lau so o ia, whamese se la ele me ki whaonga inga mea whaka o koa ele, Ia, vi ele li, le ua iele tato walau, ia se kawhirika ko whaka o ko se koe whawau se keimi, whatalo whaturanga ngā whalolo. Alo, so i pua pata, malpalkua, me twaile sunga yara, ewa. Kaiko ro ko i koe. Malo so i fo manuia, ia te ro so. No manuia. Ia le nei. Ia i le mua le loko mal mapa fa mai ku mawa mai mau tani ka. Por kalame malo fa au ku a le CDI. Nga o msalo wa ko wa fo mai. Le a fianga le sa e ka ko ke ko koe. Nisi fo yo so ka po ka ko yo ka ngole loko pe ke o ki fia sivi. Ora, oi, ia mang whaasi o kongu, ia mang creating e iwa. Wa ka vai a pe i kukua pāwale a wala e tasa mai mai le loku whai mea le loku whapau pau da sarme. Aura, o ke maa unge kei ka i se inga kangaka ua kai kongu li whaara au kanga. Ora ngā kiki ua usuru oku. E mai pesa wha mama ngā rau sunga pasta. E me swarkapu e inga whaitua e ata. E ma keiko. Ia. Pe o resivi nga, kere pe sivi. Ia te la puia nga e whawhaingo fia mai au sunga. O ngā kūranga wai ai, o makua ese makau ki o ringa woi. Ia. Okay. Ma lo whawhetai, mo le mafuta mai e te aruso po o le tamase i tulou. E whawhetai fo i e tusai ma le tūlanga uau i le saunoanga ma le whawsiri ia po se tūlanga fo i e mana miele so swani. Via le ri. Ia, o le aso sāmo, na whataunuina, mai o lo tapua, ia mai fo i tapua i nisi o aso. O le mea ua mauti noa, a tanto o tala le upo le tua. Ia, e ele mei ngō le sapati. Ia, o le tua e ou, o le tua na whetalaina, o le tua na whamaluia, na whapaia, ia ma whataunuina i ni tangata i le teimi, e au na lantou tausia. Sau wai pēr, por kalame le tua. Ia,
ina ua o mai le alofa tunoa o le tua. Ia wa ese lo na whataunuina o Yesua na whetalai. Le alofa tunoa o le tua o lo tapena ai ma sa ili le tua whai mai o lo sa ili le tua i e tapuai i le anganga e whaavai le memoni. Wa ese la le sa idinga le sa ili mai le tua e leo li liu le tua. A wa ese le sa idinga le o sa ili mai le tua. O ia lava na ia whetalai i tangata i le foi taimi. Ngā lai foi na usita ia e Israelu ia o tangata i le taimi le tua malana upu. A o me tatou vai taimi. E ele upu le tau e tustala e peru whai mai o le fina ngalo le tua na wai mai o na whainga ese. A o na aso e ngatai ua awala mai a Yesu Keriso. Lea la tatou te wholau ai i le lofa leo le tua e soifua mai Samoa seitu lou so se Samoa lava soifua o mai lava le nei taimi. Ia o le ola i lalo le alofa tūnoa, o le aleming o le alofa tūnoa, o le maliu o Yesu Keriso, o le vesiti o anga whera maliu o Yesu, ua maliu Yesu pele ai, o le tali, ua uma o na maliu Yesu, o le alua fetau sanga, talu o na maliu Yesu Keriso, so i sesi whamtalanga, o le foila o le alua fetau sanga, talu o na ui mai le tua, e tā pena ma sa ili ma whamanuia le tangata, o lo tā pua i atu e tusai malona fina ngalo. Ele o le talanoa la i le aso tapua i se tulo pe ona saunoa o el tama. Po le aso saa, po le alava le aso. A o le loto e tapua i el tangata. Ina ua malama o Yesu le tali. Ai le o le aso. E ui ai le o tātou na awa wina i le tua i le taimi. O tātou o tangata onu ese. E esa tangata Israelu. E na tupunga mai a Aperamo. Ese tangata onu ese o tangata i le tupunga mai a Aperamo. E ese male mengol e kalesia pe Israelu penu ese e salamo moni lo tangata ma fatuatua ya Yesu Keriso ona avea lole ma ekalesia e ese ale ekalesia le kapo el kanga ka afia lotu ai fe pe ke fia mempa le ekalesia ma le ekalesia ese ale na e ese le ekalesia e uiatu ya Yesu le tali fe mai la apostolo Paulo na o molitino ya Yutai fatasi ma eleni le mata upu mamua salamo male faatuatua ya Yesu Keriso then ona enta lole o tangata le mengo le kalesia lana le tapo i sa loto i le tua e o mai lava i le so e le o le aso a o le loto e te tapo ia ina ue e malama e taunga talo tau o lo tau ma lo tau se tu lo o le toto na malingi o aina malingi lona toto o Yesu Keriso le alo le tua e le isianga sala e le isi pepelo ia te ia aina ia tau avea o tatou fale tonu ma tutu i lunga o le santau ia o lona sātauna, le tafe mai le lofa tūnoa. Le tātou te mafuta ia te o le uso po o le tamā. E pefo na saunoa ma wala umele nefiafi. Le la tātou te fōlau ai. Ia o le mefuna le hile sa o lotonga. O le upo Yesu. O le fa sa o loto e le atali. E sa o loto fa a maoni. Ia o le lofa langa i kelo kangaka. Ia atonu le malamonisi. Ia na o ala ia te sasa. Ia le aso sa amal sa paki ma le alava le aso. Ia e whainga tā, ia o le malamlama i le taunga tau le tau. Na wha tau i le tua tangata, ma wha sa o loto le tangata. A o sa lotonga, se tu loa, e leo se sa lotonga e pule le tamalum tua le mewhai. O le sa lotonga, ia tili ne e whawhetai i le tua, ma e au i le tua, e tu sai malona alofa tu noa. O se fisoswani e tu na, ia te o le tamal ne fiafi? Ia. Ba kai kiki no so mal ya langa e roko por cambio por calam ya ala pues go hocha ngo seskami ya ala le ro karia la mang ai len foi mai se ori o ko solo primera na lo fia no ma o ko i e karesia ko i pangaka ko i ngu ya ku ya mo le ropo i pongu le ropo ka ko fe wa ya ma ala va ngale i ngi usira le ropo o ai kangaka ngi ya wa le wo le no ia lela okay ia lela pipi atu watu ia fa malo fa te le woto e pa ila so no se tasio vai ngole o le vala mai mal fa so mai po le fa fisiri o le manu fe ai ia o le me o motinoa e le kupu mai za mo nga me o tatu no fa pau le antichrist ia o le tangata yeilona tupuanga ma le background o le Israelu le tangata so awala ma fofo ki le ilsa mo se tulo ele kupu mai sa mo paula me fa fe kai sa mo ile tua o mai le lofa tu no le tua ya sa mo ia ma le kele fole se tulo wa o el tama ia pe ona sa no
kusi lima sua foi fea ma fea ale wa te tala le awala wana o Yesu wale tari tala no ya Yesu e mai mauli ke me kala ngoi ma sua ia le mang fe ai e re ku mai sa mo lua o la me mo wai ai ka lia nge Yesu e mali ma fa o le langa e o tatu le nganga le tua e tu sai ma le lo fatuno na e te talo la ia mai mana tua istanga tala foi te waso le malama instead o le kakusi o lima ma fai mo le mang fe ai la o le mang fe ai la ia Veo va kongo o si e kare si a de se poki si la via. Ya okay zo ai pelo. Wo ba ku si. Ke yo ma mangu o roko ka lo ku le kare pia. Wa me mangi ngol me nga. Ya ma ko yo ke lo ko sanga ko mo la me ya. Fa lo ngo fa ya ka wa le ke ngai po ye. De si e kare si a de ke muso ka le kare si. Ahora ko kusi lima me ole kai me le kaldia e mo va pensar alla que o que como que saro que me kuayo mo ahora ko kala ngo e ngarngo na ko ye ka kongo e wo ye la ko tueka ya esa kai la ki male mai ya fa viene ni mo ye por ko fa ali wa ku voi mo como la fa fetai ko tunga kai ko ku foi amen me se ta foi na fa ku ya fa fetai fa soi foi o live ya fa soi foi praise the lord ya fa fetai foi ya ile mafuta mai ya o le uso po le toma ile nei ya fia o le na ya atuni de ko kau wasira fia sa mo ya telefo io nisi o kale sia mo nisi vo por kala me o lungo le tio nei ele ngatia sei tu lo ya o lo la tu si di mai nai i sia fo e kale sia ele ngatia praise the lord ele se upu tau wange ai pe o se upu fo e kau fa li lo i lo hallelujah let me say this ole kale sia pope that is one of the reason I am still praying for them the history throughout le kalesia pope mai lona amachanga o tangata lo famoni I le tua tangata ia go through the whole history e ina ua wo fil fainga malo a Roma ia na no sio ka mai pa ia ko me ia onana lenga makanka vidi le me praise the lord e o mai lava le temi le nei o te fa fetaia I le tua fo isi au ona le tula I mai temi nei and I'm so thankful I'm praying for them I'm not ashamed to say that. So I am praying for that particular church. The history o ena whaavahina o ena tupu mai ai o tangata lo famoni I le tua. Ya pangalea ya ina wo fil fainga malo le manfe ai kama ya violeli e kalesia lon tolu tono tu se falinga e feso se mruana per kamo o le kalesia na e faita wina fe mai o le ngofo e kokongula o kokongo le ngofo ali o satani po le manfe ai in the church ya non o pa ia tua fa pe mo le loto e fa maulalo o ngaluenga na ia poliuli au tangata na maliu Yesu Keriso mo so se tangata soifua o le telefo o tangata ia na sei tu loa ia no le oso le popa fa longo lo I se mele fia ia le fia lo ia pe we ika fo ia le kale jonga so nga fai ale ngai kangaka without knowing le faku o le tusipa ia e o mai lava I le chemi nei e uia ino le tua le sala le vi ia le tua le sala ala lava ya lofa le tua le tanga sala yai oe e yai titi le tala no antu lona fina ngalo lofa ina ia awone fano se tasi ia o tangata uma I le salamo o le fatu ato na le tusipa ia you read through the Bible ke leo kuspa ia le mafia fe mai Paulo wa tonu lo manatu wale ko fia kalngol ka malo kene si olfalinga pupula mata Paulo mai sole al ka malo e ka mai mai Paulo ele ia masesi makukusa ilo vai taimi no one now afol temina li wai fa nga ina fa mai petelu lana tusi ka ko kamanga Paulo sole e faisi lo loko e mawalunga e lo loto mena fa le tu te malo lena lo tato uso lena o isi me wa se ina istanga tale malama o le vala wina na Paulo al te malo lena ina o pulo na mata na ia tau la piscina le telo mea
including e iai mamengo o whea ngainga le tua. Peritomenga o le whea ngainga le mele na. Alala mena tupu, taula pisi e paulo mafua isia, ona o le mawalunga o Yesu, ke riso lea e te, au auna Yei Samoa. Le tatu te tapua Yei Samoa. Yesu le na te una taula Yei lo loto. Yesu na whaasata ruine lisi ang sala. Leise pepelo yo na fufonga, ai ona o lona lofa. Ne ia tau ave ai. Ne ia ngangana ile ngangana le na langona Yesu le tino le ne ia ti ngafe mai lo tamahai. Ai fina ngalo Yei famol mole ave ese le ipu e ona. Ai aua malo loto lo fina ngalo. A leo tatu sa afi ai. No wonder why fe mai Paulo le kalesia i Efeso se famole mole a Efeso ia mana tua pe o tou le mesa se i mai ai le tua o tou. Efeso i o tou mana tua sa moa i fa pau pau o tou. Efeso i pe avese Efeso ku Yei Samoa i o tou mana tua sa moa i fa pau pau o tou. Samoa i o tou mana tua sa moa i ta ua o tou o le whanaunga le tou sa. Sa au noma le tua au noma se fa moe moe. Au noma le tua le lalolangi nei. Ai ona o le toto o Yesu Keriso. O e sa vava mamau. O e sa lea lo foina. Lea ua lo fangia. Amen. E leo sou le leila. A o le tua na ia mo ia lofa mai. E leo se amio ua tonu. A se Samoa ina nei mita wha vale valea se Samoa. A o le tua lava na ia mo ia lofa mai. Amen. O le fatu na le fe au. Tau tino i lo paulo mai wa tonu lo mana tu wa pupulo mata i o le lo sisi mea tau wa o Yesu na fa sa ta roina le te fa fo ngai le pol kalame nei o pi o tala no tu ai ma pisa ku vai na o Yesu Keriso na fa sa ta roina o le fa ngono ana ri fa ngono ri mai ti oh actually manguia foi fa so ke no ka o lo ku peso le linda lo vai ah e o lo sfulu vai so le linda lo vai. No wonder whether me kuspa ia ya. So le se lango fainga kanga le mea ona o le popole i mea ale lalolangi ma le pepelo le oa langa pepelo kele ka mangawa. Selengi money. We all need money. Tatu te manau mi But money is not everything to us I si kalinga o so skanga ka soifua. Ai manga mi wa ale ese le usu ia. E la va venga ukul pensingi alu ai farvenga lu la va venga mo vol falawa ai mo le lengi via le li ale ki o fe mai paulo le ke mi so le kalesia ma se ila wali nga eva fa ia ko la ueva ale nga lu ai ai so le au le tala no al tenga tole tu so se me no wonder why fe mai ya sa o ka penga ngo e ave oi mai pu flia e avea lo fina nga lo i lu mo tupu nu ese ko la vea ko mai jala eru a kalangola ka malolea soli ngalo ka fa mo la lo ile tu me foi na te fa fonga isa mo te lo temi e tala no tu al pol kalame e te la temi tala no te ngatale ma foja o le vala wina mo Samoa Praise God. e pe al mele i ka ko a foi lo su ka ko palemia ia ka ko no fu te talo mo palemia wa ia nei instead o le kelo kalama ka wai ma ai let's pray for those people. Le ngata mo la to foi tengo tu lai mai ai mo Samoa wow na maliu Yesu Keriso Samoa mo so se tangata soifua hallelujah ola me ole tu pupe a foi le mana ia e tele li me ko kusba ia ka wanga sala e ma faina ta wanga sala inel tangata e ino wa maliu Yesu a fio lo na malofo i le nganga pa ia so le nganga pa ia fa ari fa mai na te fa ari le anga sala a mi tonu fa masinonga o le anga sala ka si al mengo le anga sala o le o lo le fa tu ia Yesu Keriso atala no mta por fa tu o lo le mana ia wa le usta ia le lo fa tu no le tu ia la lo na lo pele na fo wa i mai na fa mai tala tu spa ia la te punia tu sur fa linga fa mai o le nganga valo anga o le mau ia Yesu Keriso. Fai mai moli mau tu singa Ioane le so alo faina fai mai tau te so i tusi mo le manatu e mau waile ola ai o na uma tusi o lo tala noa ia Yesu. Yesu le na fasa tau roina. Le Yesu le na Samoa le tunu pele. Na fio mai o le pepe ai fai mai le moli mau a Isaia. E sa o le pepe. Ai pau le pepe le ko isi pepe fa pea e pepe a o ia na fai a mea uma. O le tua malosi ta mao le whawawau ali o le file mu. Wow.
Ai ona o lena saulo nei tu atali. Ia lenga mwhainga fuki ka ngakalonga uluma. Ma mwhainga. Leanga iwanga lako laulo winga whamai o oenga yeri ke mongi. Ona le tala nolo nei tu atali. Me whainana whaimai a Yesu e o lava i le atali o tangata na te le iloa le aso lea. Tala nol ta maa. Tala noi le atali. O le atali la whaalongo ta maa. E le sau e whaalia le menga. Paua le menga sau wai. Sau e maliu e la veai le lalo langi a toa. Ai ole maliu o Yesu Samoa e le o komeki langa mangui ai kako. Na lengi tau walanga tangata o le tuam whaimai a tātou. E au na salamo ma wha atuatua. Nga e enta le lono tutonu le ekalesia. Le ekalesia lana wha lilo lilo. Kele mau ekalesia i ona bonei. Kele ingo ekalesia. Ai kele sauce ingo se lotu. Na Yesu ke riso ale tali Samoa. Praise the Lord, praise the Lord. So ni to nefi afi. Ya o matango fitir fo yeli ya. E wa me uma o le tali le na. Vi yeli. Praise the Lord. Let me read this. Hallelujah. Ole failonga lea ole whaamasino tonu a le tua ina ia ta ua ngā ina o tou i le malo o le tua. O le mea lea e ti ngā ina ai o tou a wā ua tonu i le tua e tau i atu le pupuanga i e ua whaapupuanga ina ai o tou. E i ate o tou foi o e ua pupuanga ina o le mapusanga fatasi mai mātou pe a whalia mai le li o Yesu mai le langi. Fatasi mana angelu i lona malosi i le afi mumu na te taui masui i e ua muamua le iloa le tua lua ma e ua le ana i le tala le leia Yesu Keriso. E whaasalaina i la tou lava i le whaafanonga e whaavavau lava. Ia te a maleli i malea male mamalu o lona malosi. Yesu le tali Samoa. Praise God. Ai fu kau whaafale leo sisi whai whiauringi Iasu ka sasanga i kanga sala. Of course. Ele vi ia le tua le hanga sala. Ia la son ka sasa ele whamangaku i le lofo le tua nala ina maliu Yesu. Ya Michel kama foi le que le via lo ya pai ya ko ko al falongo me le kale jo wa ka wa kule ngosi lo makua posi ko inga ke le via ya ko ko al ka wa ka ko vai viau se fa mol mole la ngol mali wo Yesu ya la la ngai la ngol mali wo Yesu e taket pepe e senta ya ila fa so amala kalango ele ila ngona even yourself. Le tangata le ta wala ona por tangata le ta wala ave fi au. Amen. Maria lo Paulo ele mkwam ka gia nga pulo maka. Te siril ka malo ave mai saule kali wala lava matutoi lo wala fatu noa. Pupula maka ka malo mai o ele ila nga le lo fatu noa la ka ko nothing else. Amen. Samoa kenese ol falinga ta wala lo fatu noa te o lai mai fa fitaya ma e anaile to that's all it matters. E leo se fulua i e leo sa paki. A e manatu e whai. Ono lo lava loto e te fi au auna i le tua i mea ia. Go for it. A e awane i a veo se tu la fono. Se koe laku. A e manatu e te fi au auna i le tua i a mea se fulua i. Go for it. A e awane i a veo se tu la fono. Te tala no lo mai si ia mai se maua tu spa ia. From the Genesis to the book of Revelation. Nano so soani atu. E te lei langonaina le maliu o Yesu Keriso. E o lava yo uso a whaife au. Soko lo uso a whaife au whaolainga. E leo tātou uma o te leo tātou. E olo le melea. Li linda lo vai soli. E olo le melea kau le ilolo ka kukalangoa. E lofa Yesu ia te ohe. E ke fiwa su se mauskus pa ie wha sala ye Yesu tangata Samoa le whaiana mena. Nothing. No one. E mawhaina mai se mau. If that's the case, ia la le me wo anga fiku wa ngi sio kangaka ile le faia. Awe fili fai. Ole fesosoni atu. E tu sai mala upu. Tala tu spaia o te tanga me uma ai le mafanfana me uma. O te tanga me uma ai le anga me uma fai melo ma Paulo o te tanga me uma awa o te leto ilalo i se metasi. I se si fam talanga there is nothing. E koe whapalonga ina i le tangata ua whasao lote le tua. Ai so se tangata ua whasao lote le tua ala maliwa Yesu. So le e ke fia ke au aunga.
E tupulo loto e te fia fai mea mawhai, te fia fai o leale mea au iei lau au nanga, i titi pe tele i le aso ma le te mea wa ese mea. E le kukusa aso. O le aso wasu e aku ia la e aka maile maa moe ia ke oia. O le aso wasu e aku aso e o alfangu vai malulu o le ise mea. Ese aso. Ai o le tangata lau le tua fai mailang tau tinonga wa o ulo le motiva wa ulo le tamawa inga. Wa ulo fia ai wa ulo maona o mea umanga e so le mai wa winga ia we o na mea ia e leo o leo langa le nei e leo so tato nu moni. This world is not our home but mai ia o le malo le tua e leo mea aisoli e leo mea ingwe leo kupe e leo kau vanga ia fai ngai po ai ke leo fasa o i kau ka lo fai ngai kangaka pipi o kua ngai kangaka fai e kau kakongi a eva ka kou e lunga so-called leaders ai alofa ia Yesu na maliu e te langona le winga le tala le tau tala tuai titi ma le wha maulalo na maliu Yesu e wha sa loto le tangata Samoa e le maliu Yesu e wha polonga ai o neila na langona le tangata le alofa nau le tua e ke alu a koa pe kiki pe gele ele makango fian mele makupu temi nga lilinga le nganga pa ia tusi langa luenga waka e o i fangua e o i fale mo le loto le tangata ua mali ai ki de kau fai ai amene au le loto tangata malia e chole e fa pena vi le lofa la na le tua no wonder why mai Paulo sole a la pisi me uma au me ye pese mai ai per tomme le poi valu o le ainga o Israel o le penga mingal kamalo o le peru sai peru i la le tu la fono for sai o kamalo me uma ia la pisi au fela le o ko ka ko sa mo ma fie Israel o i vale a le o ka kingo le Israel Samoa uso au na uso fai fe au fa mole fa mole. It's not for us. O ka ku ki fia isala e lumar gele o ngasu mar ngau sa. E lofa Yesu ya Samoa na o Yesu ana fa sa te roina le tali mo Samoa uma. Praise God. Lava fe au na te walanga. Ai, ma kwa ngu mo kwa le fia sa kangi pe ser fe au nga Yesu sa uma. Ai se a o le wala na ui ma yeile tua e la vea yoi ofea o lungo o Santauru. O le mena e ofo ile loto foi mai mo mau Paulo inisio antus tu singa ya Filipi mai sole ka lofa to tele o ila to mai wala to a vele Santauru ke riso ma filia ila to fa fefenga vele fili fa fefenga vele Santauru ma fili ai o Santauru na ui ma yeile tua i se si fam talanga la kungiska ngaka fo ai se fi afe pe fi milionga ya ke o e fa sanga ka ye mai ko e fa fefenga ile tino le nei so le ngalo fa fekaya le mga kumai fa fekaya e o tu o se tu lo le pu o e fa fekaya ka ngaka ja oka se ke le ngi ku pe o so fo ya ka kele masangi ka kele lo la kupu ke mga ku pe mai se le ngalo i chau si uso nganga ya ele ngalo ai sia e mana tu pe ni me le na fo il tangata ai o menga ka me ma vai a le lofa tu no le tu na maliwa Yesu ngo Santauru fa fefenga fai ma fili o tangata. Fai mai Paulo, ua toa tele i lato wa, ua lato fai ma fili le sa tauro ke riso, wow! How? Mangiki alo ka kingo pe haka whalongo mea ka kalangoa pe ka ke fai ka winga le mau fai kau whawhia sole. Ke ofu loto li mai dia. Saulo mar me fai mai lo ma Paulo, if that's the case o mai ya, o le malaya la le unga, o le tangata e whapena, o le manavalo la tau watua, o le mea tapua, o le mea masiasi ai, e loto ala tau i mea le tino, e le iloa ngā tāla. E le iloa ngā tā. E fiu kako si mau Samoa. Lau fai loku e fiu kako si mau se i markenesi o le whalinga, ai a whakafa ia Yesu na maliusia kako wa mio, ia a le salamo moni tantou, e se foi le whakavavau e anga iai, ai le whaia le tua se ori moskanga ka soifua. No. E le whaia, tala na dus baia. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Nga leo si kai lo foi sa kangi masui le meu mafafau ia wa sa kangi foi ia. So le sa o mo foi le tua. Sa foi le tua sa ka ku foi le tua e ona ua kolo ku ka manga ku kusa mo le tua. Ya fa le tonu lo. Ai fai tau tus pa ia so le na foi le tua me uma wa matango fia me uma. Fa matala me tus pa ia sa kangi mai se kia me sa kangi ngo foi. O le sa fai ngo lusi fielo. Ei na ua le machala. Ya. Pia le li. Ka whewhe peanga,
Te whewhea pēna whape e mori mau mai lupa le tua o lo tua wanoa le tua ia sākangi pe Salomoa e solo wa lewanga ko kuri. Wa lewa lang ko kuri. A wa makwai ka whiri sau ngoa sākangi kau wha se. A wa o se ina wha polonga te ngata. Wa iloa satani, wa le iso nā wanoa. O mana laulo na iunga. A o el Samoa, e uianga i le uska ima mai figuration na ngai se kako wamio. Na lava e lofa Yesu ia te oi. Na lava e lofa Yesu ia te oi. Aleluia. Na lava e lofa Yesu ia te oi. Samoa le tunu pele. Te ro tātou o le malama. O le tō te le ana o tātou te ngata Samoa ona o le malama. Ia ai. Te walanga tu pea, whamanatu tu pea. Ja, tala noa tu pea le lofa, tu noa, siri ese o le tua. Nothing else. Ia o ngalo malama kuspa ia o ngai. Ma tala tu spa ia no ona me ia ila tau e whai maa, wa tu sia whai ma whai longa, whai ma popo inga mo i tātou ia wau dia mai aso ngatai. Ele a vea ka ko mangi sala eru, ai au ngale sa varinga i sala eru mai ai kupito ai ngai kanana, e a wa wina ile changanta, ele o li niu le tua le na wana nafi o le soyo o le whavavau. Au le soi fuanga au no tātou, ele o ka kon kanga ka au mo whawhenga inga tuai. Tala tuspa ia, o le tua na saunia i tātou, e te tau, it's a must o na whai mau auna o le whenga inga fau, e ale tusia whasioti, e ale nganga e whaola. Mena te alo whai fo i e la tau i e fia tausi tu la fono, ma fia tausi sapati, ma fia kula fongo se fulu and all that. Samoa le tunu pele, o Yesu le tali. O Yesu le tali. E le pepelo le tua la te ia wa whaasala fua o el Samoa. I se me ele ia wa amaltus pa ia e ke e whaasala i ngai oi. Lua mai le nganga pa i o le tua whai mai o le alanga sala. O lou le whaatua ia Yesu. Le anga sala ngā le anga sala i Samoa. A pātu mai kamai i anga sala i e, kamai mengi i e. Le ala wal ko inga kangaka o le ala ko inga o langa. That is nothing compare ile mena tupu lungo o Santaulo na laina awa o maltus pa ia mai mori maule nganga pa ia o le anga sala o lou le whaatuatua ia Yesu Keriso ia le ama kwa isa malai le anga sala lou le sau lou soli zapaki o le anga sala lou le whea se furuai o le anga sala lou le ma ya via le e pupula lo ma ta sui lau launga e te lua whelua ilo ma Yesu na whaasataulo ina so le e ke whakoese le tua mai kau kingo i lumo kangaka ke le ma. Whamangalo mai le wau nanga ngā laku se se ale mele ke leo kausanga. E lofa Yesu ia te oi. Aleluia. O tangata sili ana mafa yeiri a o ngā Yesu. O leo whai loku. E pese ia e whaola inga mori mau malaunga ma pespesenga ma. Ai o le talitonunga e whaafilongia. O le alfa filongia e tala no ia Yesu e pise ia le lava Yesu mongo koe masi melea. O so koe masi hukulea. Ka kaunga whaine melea. Pise ia umanga e le lava maliwa Yesu Samoa. Ta lofa ia te oe pea e manatu whapea. Wa lava matotoe le maliu o Yesu Keriso e whasa o loto ai tātou mai o tātou ulu. Se yo lava ile lofi o tātou vai. From the inside to the outside. E le ai ma se mea koe whasala ingai oe. Le tangata o sala mo moni ma whaatua ia Yesu Keriso. Whamere wham talanga tuspa ia, e a wa o maile lofa tu nona ia i tātou e whamai manga kore se wali. Ia, karia Yesu ala whawhelanga la whamai e au. Le nganga o kula fonga a walinga o ia wal wha mea of course. E whamere tuspa ia, le ia leo kula fonga a winga o e whamai. E a wa o ina o e le lofa tu noa. Amen. E leo kula fonga. Ka koe whai kau whale kuspa ia whamolmoli. We can quote here and there. Po le ale ke leo kusi kako kisi ia. A ele la ngona ina ma fatu lau tala noa Yesu na whasata roina. E sei tu loa awe keika e mau wale kaimi. E whakinga kalinga sia kako mea ngai whai. Le whe au le tau alanga ina le tō tele. A utala noa loi le lofa tu noa. Verse so se awa onga. Ya, le latu iei mateita. We are all nothing. Nothing. Pe au noa ma Yesu Keriso na whasata roina. Ai te langona ina lo le lofo le tu ala maliwa Yesu.
Ai soli, e makua. Kalangolo le pel kalango kamalo le pu filfilia. O tangata pe o pe o. So le kalangol kamalo ya wi angelu kalangol kangaka mole ma ngayo le mala lama mole matango fio le mochinoa. Man, ele ngate tala no le sa lo tonga ya ya Yesu mo no mali kalangol pulenga tala no le mochinoa mai pe sawa se angelu wa ile me wa ile limol kamalo. Pe sawa se angelu. Wow. Ma sesi atala le ye ese. Ile na wa wina tu ya to le kalesia. Wow. Mai ana tema Maranatha. Wow. Amen. Pe koe lakua koe ku ifoko ya lengal kamalo mai pe mako ki koe laku sesi o mako ma sesi tala le ye ese. Ana tema. Lale tala le wana o Yesu ke rizo na fa asa tauroina. Na wa o Yesu ya menga. E wi ele mari Yesu le temile na. Ai na wa o Yesu fa me Yesu I la wisala elu mo la u fa mai sole se amu ia o ko. Amu ia o tu le u tu fa ai mo tu fa longo me sa fi fa maka ma fi fa longo longo perfeka ya so ma vai perfeka ma. Ma tanga sa olo tu sa mal fina ngalo le tu le temi. Me amu ia o tu. Praise God. Me foi ngai ma fa ya so no nga Yesu. Ila u le ta u fa me ya tu spaia. Le au tu si pu ma fa se o tanga fa fi a mi tu no la u the religious spirit. O gelo ka ko pe se ia fa la inga so le ke lo ai me ko kupu ele ia fa la inga. Even so called fa au na ta o tanga ta fa au la inga. E ke lango nga inga lo ka wo mo riwo Yesu. That's all you need to know. Amen. E lava ma ko ele fe au nga ki kala ngo ai joli. Hallelujah. Yesu le tali. Yesu le tali sa mo le to mi ka ku ma lo le sa ia e pe on ka fa so aku ngal po ngal fa ko le fe al fa ko le fe au le kala ngo ko ka kom ka pu mal tanto por ka la me male lo te fa mo lalo e fa mo kala ingal ke ngesi ol fa linga Yesu malona sa taulo a fa ma tala e fa mo kala ke ngesi ol fa linga viele ri so sani le tu ya joya ya tonu foi nga ye foi nga leo mga ka ngo mai ya e mo ka fika foi ka ika e wai o tai ta te fa mo lalo o ka ika ya o ska mai ki fa ka wa o se tanga tai au foi le o langa no to lo mai foi tai ta o le va no te tau no ta o le ko lo se me ai o ia lava na mo ia lofa mai lo na lava fina ngalo lofa. It was back in 1999 ya o le tau sangale na lofa ngia ya na o ma apa mai au lofa ta mai lo to langa ya so to lua ya e masia ma fanga kama kiminga o la iki ma fanga matu le matu to mai tu foi fa e tai to lu fanga to mai. It's an honor to serve the Almighty God. It's an honor to live under His grace and His grace alone. Ya le lua fe malfa ya na lo fangie le tu fa ali ni fa linga le ala ki fa longo e kalkalango ko le yalu ja nga fa fa fiau ki le yalu se kolisi. Amen. Ale lo fa tu noa sidi ese o le tua. No wonder fe ma ya Paulo sole se le ai o le fa linga ngo mo wa fa mkala mal fa linga so le fa mkala ku spa ya ko. So humble Samoa. Se wala ti le fia mai fu fa mole I ka mo foi le si fika mai foi se Samoa. Pesule ya ma fia ma wolunga ma fia sidi sele ai fa mole na lava te fa fonga I le fe au lo to walanga. Vialeli. Praise the Lord. If I java ale tangata ai ono le lo fole tu malana wala au ia o lo o mawaila le malosi tate le ngatia tate le fefe e tau talai. Tate tau tala I le lofa, tate tau tala I le loto e wha maulalo, ai tate tau tala fo I le pulenga, na tō mai e le tua, le o te tala noa tuai. Yeah, I'm not trying to compare to anybody. E ia wau ngal mukua, kama mai asole, e ia wau ngal mukua. Ia ai ole whanonoanga na I no wa whapupulo tamate le tua, wala wina fo le tua, tu sa mara wa wina lupo le tua, na tupu le olo ta lofai. Some of them, well-known preachers Samoa. Ya la ureka uola ko suafa. Some of them. Ya ua vifola la ka mailenga. Ya ma me pise ua fasa stepa ya kamal fe au. Ale ti ofa mai Paulo ele o le poto I upu ina nei fa le au nga ina le matau pu sa tau ke viso langa mafai ai lo poto
ona le amana ia Yesu na maliu ai kala ngoi lo poko o fo le Samoa le malama pe so lo kwa ka mai al ko inga alu fa Samoa fa ingilisi fa pe fa sainga fa ingia fa ngau fo le Samoa ai o fo le malama Hallelujah. Ai pupula loma ta peso le ai o ki ale me so ke le la ka mai so le fa le kongo le meja o le fa ka le senta o le fe au e te tau na tau alanga ina wana o Yesu ke biso na fa sa tau ina. Amen. Ya lo fa Yesu ya ti o sa mo le tunu pele la fa ita tau. Hallelujah. No wonder why foi me lo po Yesu el fa ta o tona tana no el tu spo ya. Awa o Yesu. Ka va va ka ku ka ka le o nga me ya. E ka mai ngā lulu makai. Lulu waku le saito ai umangi o kupulua mele me o ye malki ka ngio. Pe mele wa o ke alo e vele sele me. Si la fie le tua se le mele upo al matai. Mai le kupe kupulua sei. E o al kemi mulmuri. E ia e o mai ngā lulu e. E lo le yonga vele sele ki ka ngia ku e sele saiku. La ngā kogo e ko ke ko son ka sele ke o ka vele ko mangisi saiku. O le wingal tala le fai Samoa o le tele ia mena fenga tai Samoa o te ita o le tele ia fai fia o le so vala wingal so fai fia mangi lo ngofo le la lo fa longo le upo le tu wa wina o le upo le tu ai le o so le mongi ai la kule a wa o se ina tanga ai te le malama amen ai la kula ia e sona la unga ala ngofo mai la lo le skanga matua fa le nganga ia te o ia la fa felang fa fanga le pepe le tanga te matua fa le nganga o mo mai ke le o fa le kongule i Samo se o ke ika fa fetai le tu le tate so soni atu o le jele yo lo tu fa pena pe kumola we kalesia a fa ia i vala wingo le tu e alu se ia au ne ngalo e tupu fo ile mea le moni anga fa pea le upotus ba ia a se lo sa wa onga mukalo ele kupu a so le o kele la lo ko le nga close down o kele la kalesia wo kufa sa le inka po ingo fa yai pe ana fa pe o le fina ngalo na le tu ai ono le lo fatu no wa fa sa fua wa mo wa leva no fa ya ka ka me fi ai ai chalo fa wa fa ya ya tanga tele me na tu ai a wa tu Yesu i fafo amen ta po bona te malo paulo lo na tali fa le nganga fe ya o wala ko wa fa poko mai ya wa o fi ma kama foi le la foi fi la ko mele fa ya o me fenga kai o le fi ai a king shai I se tanga talo whanga ine le tue mori le lofa tu noa. Yeah, by the way, yeah, anybody can against, you can even disagree, but no one can beat the truth. Amen. No one can even face. E ma whenga kaianga face, ya le lofa le tua. Yeah. Hallelujah. O Yesu le tali, ele o kako o Yesu. Na mo ia lofa mai tu mawa lofa tama alo pulanga Yesu fai wen ia fia me lo pa Yesu le va ka ko fam kala se de ai se langa ko ke ko vele ko ma ali tio foi la tapuni ale tu si pa ia tu se falinga sa mo nta pelo se fulu la kapuni ia ka mai ko vi foi si kusia vi foi mal kusio lola se ko sia ki kasi ale lisi pe ke o susungu se ko sia ke kwa ni ke u foi wa alu se alu me ola ile mangui ele ai o le vanga le manga ia male yango ile tu ale la manga o la nga ifo le fam kalanga ga ifo le fata o tu no fam chala ile melena e la kule le pule le to le kausa manga to le e kanga kale le sio fula sa o me ko kom e me ola le mena tupu tu lo wa o te tanga le mai fafu aisia e kanga kalo tau sa mo ele eva kanga kama ko o lo e un fale le ola fafa va ale tele o mana ia le lofa tu no na fo I lungo santau le isi anga sala le isi pepelo I ona fofonga e na ia tau ave o tatu fale tonu o tatu le anga uma matutu I lungo santau lo e tafe mai lo na lofa le te olai ai o le respond la o e tusa ma le lofa tu no le na e fua ia le whavavau kako ke anga iai e lua whavavau o le whavavau with the Lord forever and the other whavavau without the Lord e le nga le without the Lord ai ole pupua ngā tia, le mawhatia. Nena whaita wina le tusina. Mai nā te tau I masu I ua le iloa le tua, ma le ana ile tala le le whate tau ia Yesu Keriso. Le iloa le tua le amatanga wai, I kanga kaso fua mai. Ile ia Yesu le keiminga, I le tino. Nasa ia I le tua. Ina wafia mai Yesu Keriso le la lua whetau sanga.
Church umalaka ko e fua ia Yesu. E o lava i le temi muli, fatau nu por kalame le tua. E alofa Yesu ke riso, ia te oe, e alofa tama. Ia te oe, le tua soifua e o mea umalava. Vi ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Whamalo, no te talo, whamalo le, ta pua i maiso se Samoa manuia le loto, ono le upumonia le tua lo whangaina le ola e whatau waa, o le walau mo Samoa, au. Le pol kalame ma le walau le tua le ola whatau waa, mai lava le teimi ni whali, le tua i whalinga te te le, o mai lava le teimi nei, le lava e fulfill. Ngā tia lo te whatau waa. I thank you for your prayer. So se Samoa o manatua le nei pol kalame. I lau te talo. O afo i meo lo anga le leia inisi o tātou, o lo mfaina lima, anga le lima fuai, na si la fia le tua lo tangata, o te talo whamanui e tu sai. Amen. Praise God. Ma lo manatu I le tua. Nga le whaftai o le sosoani siri au te whasoma whaleo. Manatua o matou wola whata wai lau te talo. E ui lava na tātou le tino, a o au penga e le whale tino, o le taua e le whale tino ai whale nganga, a o tātou manu maloa ia I e whavavau I mea umalava. Le tino ke riso le ainga le whatu tua, lau te le, ona o le tua soifua le na mo I alofa mai. E leo so tātou le lei, o lona le lei. Ina nei te ua mita se tangata. Tu mau alofa tamai lungo I tātou uma, Samoa le atunu e pele I le loto. Anga le lei le tua, whaafitai malo taimi whaavanoina, ko tune mai le lafo I asusape aulia, le alofa tu noa sitiri ese o le tua. Ang le leile li so tātou whainga malo, I ona taitai, ona whainga malo, I ona tangata nuu, I ni ainga le tino ni wo, ni e masani, a o tu ua wanoa, le alofa tu noa o le tua. Tomorrow may never come. Ni te ua e moe kunga ngima e moe ia. Whaafikai le tua pe e moe kunga ngima e moe ia. Awa ia Yesu le wolanga. Wa e mo isala mo moni ma fatu tu le livi ia le ria ya fa pengi ke wo e mo favo sei le mea le Yesu lo langa ia tu lowa ia lo no winga e kumu le maliu pe fa iska kama kua pos kanga taua po le kalesia po le ngu a fa le Yesu lo langa cha lofa e le ma fa le kumu o lo maliu le kamo ka le suki le malanga ai o ngala ve inga o e fua ia Yesu malona maliu o le ala u respond I le maliwa Yesu. Anga le leile tua ia toi, whawhita iatu, whamalofo I le nofta talo, nofta pa I la uso, tono le auso ma le ministry, ngā tia lo tātou whatawa ua nani au auna whatawa, le auna fo ia taito, ia ma le ainga, le whangaloina le talo, ia le ngā tuwelor pulenga le tio, ia o tautonu ia o te leilo, pe whao laingo, makanga o lo kapua ia o lo ngā lulue, al te talo, na maliu Yesu, mo tātou uma. Tu mau alofa tama, o maola whatawa ma, Siau pelenga ia ma sia mawhangau lo tapu ai mai. We are nothing without the Lord. But with the Lord, we are more than anything for His kingdom and His glory. La fais te talo le nefiafi tama. Whaftai tele lava lo mante watua. Whaftai le nefiafi. Mahai a fwoi por kalame tama ua nao siau auna. O nao ni au auna e whatau wa o mātou tangata. Whaftai tama le nei avanoa. O le avanoa na e tapena mai te tala mo Samoa wau. Whatau nuu, lo fina ngalo lofa e tusai ma lo fina ngalo lofa. Amen. Si tia ia te oi mea uma mal whamau lalo tama, o lo lava fina ngalo. O nei whano se tasia i o tangata uma le salamo tama. Hallelujah. Ang reilo manto o tua, ni sifula uso tama, a ngai mai se teimelo ne fiafi. Ngā tia lava le whatau wa o auna tama. O lunga so vi inga vem whamonianga e linga te lea, lau whao la tanga. O so se Samoa le Italia ina o eve mali ma faola yo la tuolanga. Fa yo e message siri tama. Lo fina ngalo alofa, fa tau nu e leo le loto le tangata. Pulema le tio, le awauno lo tiu te malainga. Na tunu e pele le loto Samoa tama o matu wainga le tino ni woni e masani. Le fa ngalo ina lo nu Israelu ile te talo. Tu sai mala upu. Na ingol fatu tua lau tele I so se ngangana I so se lano. E auso o maola fatu wa ama le whanau. Whawhetai tele, whawhetai tele o no lua lo fatu no. Tu mau ia te ole vi inga. O le whamanua le whanene inga. O malupui pui au a o lofa o tangata I so se me o iai nei maso o me o lawa I le whawavau. E ala ia Yesu le whawhetai. Amen and amen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord.
Thank you, Father. Se pongani o pena mai o e tuai. Pamai atu ai le tato porklame man manore o pomoni. Pene le pasta titi sarpea man pretua ya Tania. Swa bon po nama yaso. Tato porklame le na man manore o pomoni. Fabiru te pute ali tu lai spuru tau tua le Radio Samoa so lima iwa toru a mo lewa tapena mai. Pasta so alo tangaloa, pe po ia pasta moi mausu, pira usu, pe po ia pasta e te wati tau sanga mo tato, porklame mulmuli nei po tau longolong atu, si mai alo paponga Samoa.
Matou te longo longo atu te alama Lele tala lele Le tala winga ile paola Awina mai Ya. Tafta atu ila sunga le au taito molo mata wa vanoa le ne afiafi. Fatalo vatu sa moa ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ya le fu matu sa vali mai au wale fai wino polo kalame le ne afiafi. Manatu foi o fa manu ya ina lau fa fonga so se meo e fa fonga mai ai le tio sa moa. I le tele o fe au mai i au na foi le tua sa fa so atu ile aso ile itu la ma le itu la. Ya le fu matu sa vali mai ma au na nei. Sunga le whawhengenga ia e te wati, a mese fwoi sunga ia pasta so alo, mato te o mai e wha umatu le polo kalame le nea fiafi, ia whelawa se meo e whaafonga mai e le nea fiafi, whamanuia le tu e lau whaafonga, talo fo ia moli atu le nganga pa ia sesi la ngona ese atu i lau whaafonga mai i le upolofo, o lo whapeona moli atu, ina ia whamatala loto le afionga, e le nganga pa ia le tuala na afionga le nea fiafi, ia lea matu sa au ni moli polo kalame le nea fiafi, le atatu te talo, whaftai le atua lo mātou ta mā, whaftai ava noa tā ua te tāpena ina, pe fōre nei ala leo lo mātou tua, ua mātou maua le ava noa, mātou te o mai tau longo longo, e whapeona mātou fola lau a fionga lo mātou tua, e lo mātou talitonunga o mātou lava, ua naoni au na whaatau waa, e le so mātou poto, e le so mātou loa, o le wha unga fo yo mea ia au wala mai ante oe, le fo i mātou te whaatangisi ai oe ngangpa ia, lau wha unga ina ia wha peona au lau fina ngano le tua le wha fonga sa moe le nea fiafi wha manuia foi lau au na o le a wha peona ala wa ina lau upu le nea fiafi maua i mātou wha manuianga mai lau a fio o no lo fe soa soa ni mai angang pa ia i le wha manino ina o le upu o le a mātou wha longolongo ai ia foi lava ia te oe le vi inga tama a omona mātou wha ia se mea o le vi inga i foi ia te oe e mātou ta api ma wha manuianga mai lau a fio ia vi fa manuia le nei ala leo lo mātou atua, tau tua ino si o mātou atu nu. Ia fa peo na fa popo oe fa lau tele, oe fa tele oe le atua, le to mai le atua wa le fa nga ina, o tene kolosi le atua o fa nga ina, morino lau feau, ia vi ia ta male nea fiafi, o no lo swafa Yesu. Amen, amen. Tosi fai tau le nea fiafi o le matai o lom tau pe losu malima. Fai tauina ia fai upe losu matasi ia se i whangatalon fai upe losu fulmale. Fa pele fai tauina o lea fiong pa ia lea tua nea fiafi. Fai atu ai leo lona ali ia te ia. Ua le ia. Lea wauna le ia. Ma le wha maoni. O e wha maoni na i me titi. O te tofia o e pule i me tele. Na ulufale mai ia i le fia o lo wali. Sau foi le o ia tale ni lua o fa pe mai le ie tu ina mai a tau tale ni lua fa uta o mau ai si tale ni lua e vai atu ai le o lona ali ia te ia o le leia e au na leie ma le fa maoni o e fa maoni nai me titi o te tofia o e pule i me tele na u fale mai e fia o lo wali sau foi le o ia tale ni tasi o fa pe mai le ali ie o ilo o le tangata whaingata. Wa e sele i mea e tele i lulu i nai saito. O e whapoto fo i le mea e tele i whaata ape ape i nai mea. Na u fefe ai lea. O walu mana. Lau ta leni le ele. Whaauta. Lau mea lea. Tali atu ai lea o lona ali i o whape atu i a te ia. Lea u auna lea ngai. Ma le pai e. Wa iloa o te sele i le mea na o le lulu i nai saito. O te whapoto fo i le mea na o le whaata pe nai mea. O le afi nei o se fe au mo o e Samoa ma i tātou le nei po. Wha maoni sina i mei titi. O le taulongo i le upo le atua. Ia e wha maoni, ia o wha maoni sina i mei titi. O le tusi lean tātou whai tauina e tolu whata oto i e ta oto i le tusi lean. O le whata oto mua, o le whata oto i tau pou e to asfulu. Na ile me tau pe lo suma 5 le tato fai tauina le fai mua o suma 3. Whata oto lona lua, o le alii mana au auna. La ile fai upe suma le wha e o le tolu asfulu. Le whata oto muni, o le wha masinonga. Na tala noa ile fai upe tolu suma tasi o le wha suma le ono. A tala noa ile tau pou e to asfulu.
a le a tala no ia li fo ima au ona lai tala noa i au ona i le vaenga longa lua le na tau whaamtala o le li iman au ona ia lo tala noa i le taleni o le vaenga lona tolu a tala noa le whaamasinonga lai tala noa i mamoi au le au o le pōnei Samoa mai tātou uma o whea se vaenga o le nei laro langi o e maua mai i le taulongolongo i le upo le atua whamaoni sina mei titi o le whamaoni na te whanauina le pule ai a o ina whaamalia ina vaenga o le pule o na whaele ia te oi o le fia o whea me mō mai e le whaitau lea whai upe losu matase whapeano na whaitauina na fai atu ai leo lona ali ia te ia ua le ia le au na le ie ma le whaamaoni ua e whaamaoni nai mea i titi o te tō fia oe e pule i mea tele i nā ulu fale maia i le fia o lo arisi o le whaamaoni o se vaila au au ngā i le soifuanga i le tino nei ai maise o le soifua whale anganga langa o le whaamaoni o lo tala no ai le upua le atua o le tangata e whaamaoni sina mei titi o mawhau le pe se ame ua langa lai whai mai le tala tuspa ia o le ua maua mea e to e vatu ai nisi mea e whaatele ia na mea au le maua se mea tangata pai elea whai mai e whaangau ina lea ai o le tala no mai le tuspa ia le afiafine nei Samoa whaamaoni sina mei titi o whea se vaenga o le au nanga lo enga lue ai fia fo se fata fai tau langa se tō vine o enga lue ai whaamaoni sina mei titi e leanga e maile atua ia e whaamaoni se me te le o le mana ongo le atua o principle le atua o mei titi o le whaamaoni o le ki le o le fina ngalo le atua so se vaenga o ta oto le fina ngalo le atua o le ki lea o lana folanga whaamaoni se meolo e ngalu ai whaamaoni se vala au le atua ia te oi o la wingo lupu whaamaoni e whaingofia na e ngangana i se vaenga o lo e mana o e te ngangana i ma e tala noa ai e au tilo le atua i lo soifua pe e te whaamaoni ai langa tele o tātou maululunga le tala noa maululunga ia saunoanga a le soifua e le whaamaoni Samoa e tāua lo whaamaoni sina me titi e tāua lo whaamaoni sina me titi o le tala noa le ia whai upulea i le tangata ngalue o le tangata ngalue e whailo mai ei pe o tangata lai whaisana ngaluenga lono winga o se tangata fo i lo i ailo na matai le teimi lea ai whaitau iai mai walu malanga le matai ai tuu ana au auna longo winga o lau walu le matai ai tuu ana au auna se isa ili po fea le ta o toi le whaamaoni ana au auna to tolu lai la tau ia sa ave e tale ni 5 2 maletas male mana onga o le atua ina ia sua ina le tangata ngalue po fea o iai lona soifua i le atua. Nga ave leo le 5, alu leo le nga iai tale ne 5 ngalue ina. Mawai le si 5, lona winga o sifuru. Alu le 2, ngalue le 2, mo le si 2 faa. Au le tasi, tātou te o i le fai wino le tala. O le tāua i o le whaamaoni, le nga whaamaoni le 5, le nga fai mai ele forfolanga le atua, koe ave ai le si whaamanuianga. Ina ia se fulu ai o na manuia. Ai se a, nga nga lue whaamaoni. Samoa, a tonu e au ngā mo oe, ma au le tala no atu nei po. E tā ua lo whaamaoni sina mei titi. Au e ke ngā lue se ilonga e wa ai mai lo matai. Au e te ngā lue se ilonga e wa ai mai, le fai fe au lo e ngā lue ai. Ai e ngā lue o e iloa o lo sila mai le. Tua langa kene ngā ngisi kakai kongo e kale sia ma tonu au ainga. O le whaamaongi e ke mei ai le tamā maltina. Ai ale ai lo tina maltama.
ona le whaamahoni loa lea. Au le tāua i o lo whaamahoni i so se vainga o lo e ai le fina ngalo le atua. I ia le li. Samoa, o lesi vainga e fia au mai i le vainga lea. Ia whaamahoni to tono lo vainga. Whaamahoni to tono lo vainga. Ona e whaamahoni ai le to tono le kalesia. Langa ke mua e whaamahoni lo vainga. Nga e whaamahoni ai le kalesia. La ala winga whaamtalanga. Langa le se me ke so e whaamahoni le kalesia. Ai ke le whaamahoni ko kongo lo vainga. Sa ole kala le sito ina tutuila. Vele mua le vahonga yoduma. Ai uke vele fo le vahola i lo tua. Longo winga whaamahoni lau vau. Ngai whaamahongi lo le vau le si ainga. Longo winga. Whaamahongi to tono lo ainga. Au kako, ke le fia whaamahongi me ko ke le kangaka. Ai le whaamahongi ko kongo sionga ainga. Samoa. A whai fo e whaafonga mai nefi afi o fese vainga o ngi ka lingi o e ngofo ai. A whai fo e se ka lingi a ki oi a o ngai ke ngofo ai ke ro o whaonganga. Wo le ke me whaonga se ka lingi o yati oi. Wo le ke me ke nga lu ai nga ka lingi ko e mo wangi skawi. Ai au ke ngofo ai langa o le atua sa ili mai le atua ile tangata whaamahoni. Ke le kangaka nga lu. Tu lo le whaafonga Samoa. Ke le yo kangaka longa makaka maururunga. Ai misi a ko le whaamahoni. Ai o whaamahoni. Pe yanga whai atu la matanga. O whaamahoni. O se vai la au ngai lo soifua. Ile tino nei. Male a nganga. Ai whaamahoni. O le kangaka piko sidi nganga fia fia. A vai whenga ke whaamahoni tono lo ainga. Ia whaamahoni a inga. O i ngai sila mai le atua. Ko e waku olo le atua le si vaenga ki whaamahoni. Langa o le atua e si kepu whaingoanga vaenga. Whaamahoni si vaenga mua nga waku e le atua. Ai whaamahoni nga. Ko e waku olo le si e le atua le si mea. E koe la ai. Inga ia su e lu tangata whaamahoni. E ofo ia kako uma Samoa. Kako ke mga umia le tangata whaamahoni. Ke mga kua ia so ia. Kako Samoa a whaamahoni tangata venga pale le sua famtati. O nga sia langa laenga lue matautua whaamahoni. O le upure tu o le whaamahoni. Langa e le se vaenga e aves tangata le whaamahoni. Ke lo so tangata whaamahoni ia. O longa kau ia le fia ma le manuia. O longa kau i foi ese ma le tau. A so se kangaka le whaamahoni. E ese ma le whaangoa le natangata. Whaafofonga mai Samoa. A whaio e soifua se o langa whaamahoni. Alu e perenga. Whaamahalosi e rena. A whai foi e whaafonga mai Samoa. O nisi o e maa ua foi mai e whaafonga mai o lo e mau pele o langa le whaamahoni. O le tau longo le upo le atua i le afiafi le nei. O le temi e te whaamahoni ai. Ai sea, leanga o le whai mai le tala tuspa ia. Le au na le ia ma le whaamahoni. O e whaamahoni sina i mei titi. O le ala lea la a tofi ai oi. Longa winga la, a e whaamahoni la. O le vahenga longa lua. O nga mei mai le ia te oi le pule. Langa le skangaka le whaamahoni ai ave le pule. So skangaka whaamahoni ia e ave iai le pule. Pule ilo na ainga. Pule, ai sea, langa e whaamahoni. Ele avea o tato ainga se pule stangata le whaamahoni. E whapenga le atua. Ele whapenga vea le atua. Po le ale uminga e ngalue nga le atua. La fo le umio e kaukua i ngalue nga le atua. A ele whaamahoni. A whai ke le i pale ai se me ke pule ai. Longo winga ile me mga umie kaunga siaki. E ile me ka kaunga i koe vava. Ai sea. Langa o fomu. O mea nga le atua. Whaamahoni. Pule lea. Ai le whaamahoni. E ke fiua. E ke ngalue. E ke le pale ai le pule. Ai sea. Langa ke le whaamahoni. O ke le whaamahoni. Aure kaulongo le upu. Ale atua. Ma le vala aua lofa le atua. Mo oe Samoa. I le pole nei. Whaamahoni singa me kiki ngau e iai. Kongo lo ainga. Kongo ngalue nga le atua. O foi le kongo ngalue ngalo e ngalue ai. Whaamahoni se mea ke ngalue kongo whawhenga luenga. Au le skangaka e kami solo whawhenga luenga. Au nge ngalo ki o e loa o ele atua. E lo loa e pule whawhenga luenga. Ai ngai malama le ile atua le mea lo e whai. Ke fiu ala ke fiu o ile pule.
ai le mafinga e o ilanga ke le o fa maongi o ke lo fa maongi se vanga ngau e fa maongi ai ngai va ai ala ia le ua CEO le atua se tu langa ta wai o ule va ai le tangata au na se e tali ne lima nga fa maongi le lima avelo ye le atua le pule nga umanga pule avelo ye mala tawi o la tawi o le fia o la fia fai mai ina ulu fale maia i le fia o lo walisi ava ai la le fai ungor ka le fa maungi fai mai le tala tangata le tu loa la ai fa poko i me ke i nga lua inga la se foi me ke fa poko inga fai mai le tala aga o lo le ia la ka lengi le ai ma se mengo fai ha fai mai le tu o lo ngi oi le au na le angai va ai la le ai se pule ya ke oi ai o le a ku inga ku on me oi ai le tau fai tangi awe ulu fafo atu ia oi wa vai ka ko le kau ka le fa maungi ya Samoa lo watu nu pele le pole ni o feo va enga ye te ia la ona lo ia tali ni lima lua pole ona lo ia tas to siaki ai oi le pole ni to siaki fo ia u le pole ni po feo se va enga o nanga a nei tangata o lo o tātou no nofo ai. A whai e manuia le lima, manuia le lua, tātou ngā lurue ai. Ai a vea le na iei tāle ni tasi, e ao ina ai se le sona mo o e Samoa mahao. O le wha maoni, na te whana wina mea sili to tono lo ainga. Le wha maoni, na te whana wina mea le lei ma mea sili to tono lo ainga, o to tonu o le ngā luenga le atua. To tonu fo se fa potonga lo e yasi ta ua i o le fa maoni langa o le fa maoni le fa metala tu spa i o fa maoni o lo o failea ma poutu ma manuia i le malo le atua ta pena i le fa maoni le fa peo se me ke le la ka ko mo fa maoni si me titi Samoa la va se fata fai tau langa lo enga lue ai la fo se tofi ma se tiute o fai atu au na le atua ya te oe te nga lue fa maoni yasi tau tua inga ma lo fa maoni se fai atu lo matai te oe au na lei la tofi oe pule le si va enga le ai le fa maoni u soi e o mai lava la au le atua tato te dei pale lava se pule ai se ma lo si e tato ma lo le fa maoni ai fa fonga mai ne fia fi Samoa ia ve yel upole atua feo va inga yelo e ia o ia o lo nga lue mai le atua ia te tato ia fa maoni si me titi ia o fa maoni si nei me titi la ngol fina ngalo le atua ia te tato wa tato wa nga i le nei tau sanga Samoa lo watu no pele ia fa maoni si nei me titi se taui manga le leile atua ia te o foi le tato matua fia lava se vainga lo e fa fonga mai ai tono fale mai tono ainga ia ole fa malosi ma le taulongo longo le upo le atua mo oile neipo ia fa maoni la foi se vainga fa atu fo mai ia te oi fa maoni ai sili ona e fa maoni ile lua mafutanga va la lata ma le atua ona fa manuia ile ole atua ia te oi ya Samoa lo watu no pele le neipo o le taulongo longo o le fe au o le upu o le atua mo oe mau i le nei afiafi ia tatou fa maoni sina metiti fata oto i tau po to sfulu poto to lima va le to lima fata oto i le lima na uona to tolu ia male fa masinonga le atua o tatou wa nga ipea i le fa masinonga le tu ila a fa mauni tatou te o le fa masinonga a ele fa mauni ho tatou te o fa masinonga ka ko ke ui mai vainga ia ta ua ia lo fa mauni ile nei po ma le nei foi vai aso a tatou anga foi nei vai aso ia Samoa lo watu no pele o se tau longo na le upo le tu nei po mo oe ma u le nei fiafi so ani le tu lo fina ngalo mo lo loto ile nei po a o tato iai ile neipo il tato mata upu ia por tato por kalame o tau longo Samoa tau longo atu na se au ia man nei por kalame neipo
ia tatou faamaoni i sina i mea i titi ona tatou vaaia lea o manuia o le atua iā te oe ma a'u i lenei fiafi faamanuia le atua lenei po Samoa lou atunu pele ono Iesu. Amen. Tatou te talo. Whaaftaitele lava le atua i lenei fiafi. Mātou whaalongolongo au e whetalai ala i lau fionga. O se whe au e mumoli mai le ali ia o se whaamanatu, a o se tau longolongo, a o se lui tau, a o se ti mai. Ilo mātou wola, a o mātou iai ti ute, a maise o wala aunga i le soifuanga ma le o langa nei le ali ia. Whaaftai i mea lofa ma tāleni, wa e wha mea lofaina i mātou ai maise, o si o mātou watunu o Samoa. I whaiva ma tiute o tō whinga ma wala aunga. O tā lene ia ma mea lofa ua e tuina mai a te i mātou. E mātou te ngālu lue ai le lalo langi nei. Ina ia whaia lo whina ngalo ma ia whaalau te leina lo mālo. Ina ia maua e tangata uma le whaolatanga e ala ia Keriso Iesu. Whaaftai le nei po le ali ie wa e toi whaamanatu mai a te i mātou. Le tāua o lo mātou whaamaoni e mea iti wa e au maia. Mātou te ngālulu e ai so se mea. Le ali e whesoasoa ni mai lo wanganga pa ia ia te i mātou. Na ia vea i mātou o ni tangata mātou te au auna ma le whaamaoni. I o mātou ti ute, ina ia mātou whaia lo fina ngalo. I le lalo langi nei e peiona e fina ngalo ai le ali e. Alofangia si o mātou o tunu o Samoa i ona tai tai. Ai mai se le li ie. O so o se vaenga o lo mawhai o na maua mai ai le li ie le nei Polokalame. Na lue atu le mana o lo wanganga pa ia. E moli moli o lau upu. O le fe au o le tala le lei o le tau longo longo o lo finangalo. Na ia wha manatu pea ia te i mātou. E iai le aso e te asi mai ai le ali ie. E iai le aso e te whaamasino ina ai mātou. E tusa ma le tangata malana e whai le ali e. O le mana onga o mātou loto le ali e. Na ia vea i mātou o ni au auna mātou te whaamaoni. E ngā lulue i ti ute ma whaiva ma mea uma wa e tō fia ai mātou. Ina ia whai ma whaamanianga i lo fina ngalo. O ele li ia se tasi o ma whaiona ma ua mai le nei pō. So o se mana onga i so o se vaenga o le lalolangi. A lofa le atua ma e fesoa soa ni atu. O ai o mana o mia lau wha amalo longa. Le mana o lo suafa Iesu Keriso le ali o le ola. Pa i atu o a ao ma e wha amalo lo. O ai o ma fatia. O ai fo i e le o maua se saolo tonga le ali e. O lau te talo i le neia fiafinga. Lue atu le mana o lo nganga pa ia. Mai e whaamanuia le ali ie. Whaamanuia le nei ala leo, lau au au nei a taito, a meisa o le au whainga aluenga. A vea pele nei ala leo se awa noa e mawhai e ona mātou whaasoa atu, ma momoli atu, ma tau longo atu le ali ie, le whe au o le tala le lei, ina ia maua e tangata uma lau whaolatanga, tā pena masau nia i mātou, i le ola e whaavavau e folofoleina. E li e whamunia le nei vā yaso i ona fuafuanga i whaiva matiute anga le lei whamunuia si o mātou watunu o Samoa mai lava i ona tai ma ona tai ulu se ia pā ia se soi tangata le li ie ia iai lo wanga le lei le li ie le au nanga i awa noa matiute ua mātou maua e au ngalo mātou wola mo oe malo lava finangalo whamunuia mai oe le nei fiafi tu mau ya te oilo lava vi inga, nei maso umai o lava i le whaavavau. Amene, ma amen. Amen. Se ua iloa, no fi
se ua pule Fatasi maoe Na e foa I mai Na e whaia mea uma O oio nei unga Ia vini a oe E whaababau O se vivia se oi Kawana e whaia O te vivi ia te oe o wāna e whaia e matautia to Dreamland. E ofo te leai.
Si pung mani o Samoan Assembly of God i di sila. Pamaya tuai li tato toi po kalame le nei po. Po kalame tau longo atu. Nei lava po kalame te pene nei pasta so alo tangaloa. Pasta mboi mausu, pida usu. Te voi sunga ya. Pasta e te wati tau sanga. Mori pa maloma pa tai. Iana au honor te pena ino nei po kalame. Ambia i tato. La uatana le ambia i tato ya so. Ia mai aso atoe, pangaina pea, lo doso I fua lo wola pale nganga, I le soama lia o pionga pa ia lo tato o tua. Tap saina I pea le tato po launga, o api tampa I tau le vasa I tato te mamatu pea iai. Maua I tato le maa pana. Upo le ola le suli o tato, vai o le mamalama o tato wala, tato fia e talia. I le whaingo fie, leo le wha maoni, ai a moa le tangata o ka soa marie. Le alawa stofi stiuche wa batu tofi ai oe leri. Whai ma le wha maoni. Ma le nei porta le ni tasi lua ma le lima o ka. I oe, to tasi le nanu tanu ta le ni le wha maoni au sila e leri. I leise mena mauai. Lui tau wina pero to so fua mo ta ta wala. Ma lo fa tai mo rir po ya tu pasta so alo tang lo pe po ya pasta mo mosu pirosu pe po ya pasta te wati tau sanga pa ne ne I lungo ana to fo I mai po ta to proclame lo va ya so mo pe ta to dia I le anga le le lo ta to tua los po pa bi te ona ta no le tu la su tasi tatun tau lunga tau tua le ona whatau wa ne po ai le ai as pai vai asa ma se mau matu lau whaapatai au kilani manu tutua oi o atu no e mamao lunga le apio po linga lunga le YouTube channel a whai e misi lau whaapatai ia lofa le whaamui atu le lava ngana taito e whaamatana ili mario le loto lau tapo inga Samoa whaalava atu e le li so vai lo le ato toa ina ia whaamaria ina lau tapo inga Samoa whaapetai tere lava pamangalo le au ona botol tau tai ai sela na tu yama sie tato le nofo perfani pinangalo le alo tato tua nuia per tato fo longa wa au muri au tato tua tau tai o ia tato sai mi alofa te le atu ila to le ato to le malosi mana tua pe o to tatalo so ze motanga se moto malawa yang lele ilana pa mano longa pa yatu pa yane mo manosi do ya nga mo ya mlon filngalo mantu po ya ina fa no oni se pele ma tanga o motsien mananga mali pa masele nga ngoleli upti ta to yona aula ya I mona alfa mano lo mtau ti o pongsa manuia I mano longa le nei po ala fa ta ya o manuia o linga pe tātou I lona lofa malonanga lei. A lofa te le atu. Taito te loto le au ona soifua ma ia manuia.